All rise, Mr. Speaker. Bonn apremidi tou Manm Onorab e bonn apremidi tou dimoun ki a lekout e pe swiv travay Lasanble Nasyonal. En bonn apremidi spesyal pour nou bann zofisye ki parmi nou apremidi. E apremidi nou pe pran Seychelles Tourism Board e nou annan Minister Didier Dogley ki responsab pour tourizm, lavyasyon sivil, por e lamarin, ensi ki ganny akonpannyen par CEO pour STB, Madanm Sherine Francis, Deputy CEO, Miss Jennifer Sinon, Financial Controller, Msye Guy Hoareau, e nou annan en Senior Accountant, Msye Don Gilly. Nou touzour dan konpanni PS Thesee, Miss Croisee e Miss Coopoosamy. Zis avan nou konmanse, mon ava donn laparol PS Thesee pour gid nou lo paz e lo the amount in the budget. PS Thesee. Mersi Mr Chair. Seychelles Tourism Board i trouve lo paz 509 pour en sonm 145 milyon 182 mil. Mersi. Mersi PS Thesee. Bon, nou pou konmans entervansyon pour STB. Mon ava demann bann Manm ki pou entervenir, ki pou demann kestyon. Mon le vwar en show of hands. Nou a konmans avek Onorab Waven William. Mersi Mr Speaker. Bonn apremidi Minis avek ou delegasyon. Mr Speaker, mon ti a kontan demann avek Minis or CEO, mon pe regard anba bann major achievements avek bann challenges. Par egzanp dan bullet point 4 avek 7, e anmenmtan mon relasyon sa avek bullet point 2 anba bann challenges. Mon anvi demann avek CEO si sa Bidze ki'n ganny mete la, i sa ki zot in demande, e eski i pou fer sa diferans baze lo zot ekspektasyon? Epi anmenmtan mon anvi demann CEO si i kapab detay en pti pe lo bann sipor ki sa bann lazans ouswa azan tourizm baze deor zot gannyen pour zot kapab fer sa travay. E anmenmtan finalman mon ti a kontan demann avek Minis, lefe ki nou konnen ki dan lepase in annan bann tourism ambassadors ki'n ganny apwente aletranze, eski zot pe, mon kapab dir, fer en diferans pour kapab fer marketing? Anmenmtan lefe ki nou annan bann lanbasad deor, eski Minister Tourism osi pe servi o maksimonm nou bann misyon deor dan promotion tourism, akoz sa osi i form parti dan enn zot bann misyon osi, lefe ki zot ganny baze laba aletranze? Mersi. Mersi Onorab. Bon, mon ti a kontan demann panel, bann zofisye ki pou reponn, si zot kapab zis endik mwan. Madanm Francis, go ahead. Bonn apremidi Mr Chair avek tou bann Manm Onorab prezan. Mersi pour kestyon Onorab. Anfet lo premye kestyon, si nou santi sa Bidze ki'n ganny apropriye pour STB i sifizan, mon larepons pour sa se ki nou konman STB nou ti ganny en ceiling pour travay ladan, parey petet tou bann larestan MDAs osi in mansyonnen, e ki nou ti bezwen rod fason pour nou fit nou depans dapre ceiling. Me toudmenm nou ti annan sa ki nou apel en lot senaryo ki nou ti prezante, dan de bout. Enn se lo kote nou loperasyon kot i annan de trwa pozisyon an plis ki nou ti'n demande akoz nou'n santi pour kantite travay ki nou pe fer, kantite aktivite ki pe ogmante, staff pe travay en pti pe plis anba presyon la. Lo kote marketing osi tou, nou'n fer demann avek Minis Finans pour nou kapab ganny en pti pe plis. Pour bann aktivite spesifik ki nou ti'n mansyonnen, ki nou anvi fer an plis, me selman parey zot in war, dapre Bidze ki pe ganny prezante ozordi, sa demann i pa'n ganny entertain, si mon kapab servi sa mo. E si ou pou war osi ki nou'n bezwen rod fason pour nou travay lo nou Bidze, pour tir en pti pe dan loperasyon pour nou kapab met dan marketing, pour nou kapab fulfill nou bann proze ki nou anvi fer pour 2020, pour nou kapab kontinyen maintain sa performans ki nou pe rezouir ozordi. Lo kote dezyenm kestyon, bann azan tourizm, ki kalite sipor nou pe gannyen avek zot deor, mon kapab dir pour de trwa lannen lo kote marketing fund li menm, i napa vreman gran diferans, gran logmantasyon. E dan nou stratezi, nou'n bezwen travay en kantite avek bann partner pour nou kapab kontinyelman maintain e amelyor nou performans. Lo tou nou bann marse, nou baseline strategy, si mon kapab servi sa mo, i rod fason ki mannyer nou kapab travay pli pros avek bann partner deor ki nou fer ki sa R1 ki nou depanse, nou stretch li, nou met li ansanm avek bann lezot azan e pour nou kapab ganny plis rezilta. Nou pou war, par egzanp, dan nou bann achievements, se ki nou'n kapab fer bokou plis aktivite akoz pour le rezon ki nou'n travay an partenarya avek nou bann partner deor plis, nou'n zwenn lafors ek zot plis pour nou kapab fer plis aktivite, pour nou kapab kontinyelman anmenn sa retour pour pei. Lo kote nou bann tourism ambassador, nou annan de trwa zot ki ankor aktiv lo nou bann market e ki touzour pare e ofer pour donn nou sipor. Nou annan de trwa marse ki mon konnen, par egzanp Germany, i annan en msye ki toultan i vin avek nou lo nou bann levennman. Nou annan de trwa lezot marse ankor ki nou annan bann ki aktiv. Zot toultan reste an kontak avek nou. Ler nou annan levennman, zot toultan ofer pour vin donn zot lasistans, zot servis. E nou annan menm bann ki organiz bann diferan levennman, bann diferan kalite sware, kot zot envit bann dimoun e kot la nou donn zot bann promotional material, brosir, giveaways pour zot osi donnen dan zot bann levennman. Wi, nou ankor travay pros avek nou bann lanbasad. I annan serten nou bann marse kot nou bann anbasader i annan bokou plis involvement dan nou bann aktivite. I osi petet kekfwa akoz nou asiz ansanm ek zot. I annan, mon pou dir laplipar kot nou annan lanbasad, nou ganny involvement e nou osi servi zot resours en kantite kot nou kapab pour nou kapab reach nou kliyantel. Mersi, Madanm Francis. Onorab William. Mersi Mr Speaker. Mr Speaker, mon ti a kontan demann avek Minis. Minis, eski ou kapab dir nou, baze lo ou overview lo sa lendistri, baze lo sa kantite touris ki nou pe gannyen toulezan pe ogmante, eski ou satisfe avek depans ki bann touris pe fer dan Sesel? E mon anvi demann ou osi lefe ki detanzaot nou vwar lo televizyon ki nou pe dir ki bann touris pa pe depans ase, ki ou Minister pe fer ansanm avek bann lezot lazans Gouvernman pour fasilit bann antreprener lokal pour zot kapab donn bann diferan servis ouswa prodwi avek touris, anmenmtan elev nivo? Mon a donn ou en legzanp Minis. Ti annan en fwa lo televizyon mon ti vwar detrwa dimoun pe koze anmenmtan ou. Kot ti annan sa bann dimoun ki ti a pe lwe lili lo lans. E zot ti vwar sa konmsi en gro problenm. Me mon pa'n vwar touris ater obor lili, mon'n trouv touris lo lili. Savedir i annan en demann pour sa servis. E mwan mon pe demande konmsi akoz ki Minister pa fasilit lavi sa bann dimoun an kozan avek licensing ki i pa vin difisil pour zot, akoz si ti napa sa bezwen, zot pa ti pou la. E mon si ou fasilit en pe bann prosedir. Mersi. Mersi Onorab. Minis. Mersi Mr Speaker, e mersi Onorab pour ou kestyon. Mon annan en pe problenm avek mon lavwa, me mon a sey koz en pe pli kler posib. Konsernan si nou satisfe avek kantite depans ki touris pe fer Sesel, larepons se ki i depan kote sa touris i sorti. Par egzanp, bann resers ki nou'n vwar, nou'n vwar poudir bann ki sorti dan bann pei parey Gulf, zot tant pour depans bokou plis ki bann ki sorti par egzanp dan larezyon. Ouswa menm si nou regard bann ki sorti USA, konpare avek bann ki sorti Lafrans e menm Lalmanny, nou vwar poudir retonbe sorti kot sa bann Ameriken i bokou pli o ki lezot. Si ou regard dan nou vizyon 2023, ou pou vwar poudir enn parmi bann stratezi ouswa bann target ki nou'n set nou lekor, se ki pour increase lakantite reveni ki nou gannyen par touris pour sorti 1300 US dollars pour al bokou pli o, e mon krwar i annan en ogmantasyon apepre 10% par annum ki nou'n set nou lekor pandan sa 5 an ki pe vini. Alor sa mon krwar li menm i eksplik sa kestyon ki ou'n demande. Wi, nou believe poudir i annan ankor bokou ki plis ki nou kapab fer pour amelyor depans, pour fasilit, epi pour stimulate ouswa pour donn bann touris plis lanvi pour depanse isi Sesel. Nou krwar poudir napa ase aktivite ouswa ase keksoz ki pe ganny ofer, ki otantik, ki tipikman Sesel, ki pous touris pour depanse. Par egzanp, nou krwar poudir dan bann aktivite ki annan pour fer avek lamarin, i annan ankor bokou lespas pour nou kapab ogmante. Lo kote lakwizin, la osi i annan en bon pe bann aktivite ki nou kapab devlope. Lo kestyon adventure tourism, la osi i annan ankor lespas pour devlope. Me osi menm endirekteman, parey menm avek ler nou koz bann value chain dan lagrikiltir, dan lapes, kwa ki nou kapab fer pour redwir lakantite enportasyon bann diferan prodwi ki nou vann avek touris an zeneral, akoz ki nou pa devlop sa bann soz bokou pli byen. E tou sa nou krwar poudir i annan lespas pour fer bokou plis. E mon konnen poudir Minister i an diskisyon, e mon menm mon annan diskisyon avek Chamber of Commerce pour vwar ki mannyer nou kapab fer pli byen. Nou annan an diskisyon avek Seychelles Investment Bureau pour regarde ki mannyer ki nou kapab devlop en levantay. Nou'n menm fer plizyer konsiltasyon avek bann dimoun ki dan biznes e osi bann lezot ki enterese pour vwar ki mannyer ki nou kapab amelyor sa levantay prodwi ki nou donn bann, ki nou ofer bann touris ler zot vin isi Sesel. Now, konsernan beach bed rental, akoz ou'n koz direkteman lo sa size, i en keksoz ki in ganny diskite a plizyer fwa avek bann trade e menm bann dimoun ki promot Sesel. E in toultan resorti poudir i annan en trend ki pli ale dan Sesel, kot nou pe anmenn bann aktivite komersyal lo lans. E Sesel i enn bann pei ki nou differentiate nou lekor dan lafason ki nou promot nou lekor, dan ki nou dir poudir nou exclusive, nou upmarket, e ki nou prezant bann dimoun avek loportinite pour ganny serenity, pour ganny trankilite pandan letan ki zot vin pas zot vakans isi. E parey mon ti eksplike, e mon krwar Msye Christopher Gill osi ti eksplike, nou lans nou sa ki nou apel sa prodwi ki pli for, pli inik dan bann prodwi ki nou vann atraver lemonn. Se sa ki nou portre ler nou al deor ki ou war bann viziter annan de ler vin tir portre depi kot bann fer laba deor, akoz sa kalite avek son pozisyonnman kot nou dir pou dir i napa sa ki apel mass tourism, tou sa kalite lobze partou anler lo lans, eksetera. Se sa ki fer sa. Apre en lot size ankor ki pou nou, nou krwar i enportan, se ki le moman ki ou konmans komersyaliz lans, kote ki ou arete? Akoz parey mon pe dir, i annan diferan kalite prodwi ki deza pe ganny vann lo lans. E eski sa bann touris pou ganny, ouswa bann viziter pou ganny sa trankilite ki zot bezwen, si zot pe ganny harass tanzantan akoz en dimoun pe vann zot en serten keksoz ou non? Nou'n vwar sa Maurice, nou'n vwar sa Mombasa, Thailand, zot pe struggle pou met sa bann keksoz anba kontrol. E ler ou pou konmans rent bann zafer lo lans, ou pou bezwen lease en porsyon ou lans. E Sesel nou'n toultan dir pou dir lans i devret reste piblik e i pa devret ganny privatize. E si ou pou al konmans privatize par morso, kote ki ou arete? Se sa bann kestyon ki nou, nou ti a voudre met devan e ki nou konman Seselwa nou pou bezwen pran en pozisyon lo la. Si nou le privatiz nou lans, e kote e konbyen egzakteman ki nou pou privatize. Mersi Mr Speaker. Mersi Minister. Onorab William. Mr Speaker, mon'n ekout Minis avek bokou latansyon. Minis, i annan en fason fer, dan tou keksoz i annan en fason fer. Alors mon mazinen pou dir ki enn, mon pa pe dir ki nou pou bezwen privatiz lans. Me selman ou kapab deziny serten landrwa, e mon asire pou dir sa bann dimoun ki anvi fer bann kalite aktivite, si ou koz ek zot, annan bann gid pou zot, keksoz i kapab mars byen. So ki mon pe esey dir mwan se ki en ta touris pe antre dan pei, e tou dimoun i anvi partisipe pou donn en koudmen pou ofer sa bann diferan servis e sa kiltir Kreol. Me si nou pa donn zot sa sans, e i annan bann landrwa kot in oversaturated avek bann menm kalite servis. So si bann lotel ti pe ofer sa, petet ti pou napa nesesite pou sa bann dimoun fer li. Me i annan sa demann akoz parey mon dir, se si sa dimoun pe vann son poul griye ouswa son sosis, me si zot i ganny gide pou fer li byen, sa dimoun pou viv. So mon krwar the onus i lo Gouvernman konman fasilitater pou li kapab prepar e organiz sa bann keksoz. Mon pa krwar pou dir en keksoz ki difisil, me nou bezwen fer li byen, mon dakor avek ou, me selman nou bezwen fer sir ki i annan sa retonbe, akoz sa retonbe dan Sesel avek sa pti marse pe vin difisil. So annou regarde pou nou diversifye en pti pe. Mersi bokou. Mersi Onorab. Minis? Mr Speaker, mon krwar mon'n eksplik mon lekor ase klerman. Mon pa ti a voudre repet menm keksoz ankor. Mersi. Mersi Minis. Onorab Wavel Woodcock. Mersi Mr Speaker. Bonn apre midi Minis, CEO. Mon kestyon i plizoumwen kot i konsern destination marketing, ki en gro sonm, en sonm 131 milyon roupi. Mon bann kestyon i konm swivan. Ki progranm ki STB i annan pou domestic tourism? Sirtou pou bann etablisman touristik, bann pti etablisman touristik, bann pti biznes dan lendistri touris parey taxi, boat charter, tour guide. E sirtou kot i konsern bann biznes ki dan sa sekter ki pa pe kapab market aletranze, ki zot osi zot kapab benefisye. Dezyenmman, i annan konsern ki bann nouvo staff, ki bann staff ki annan mwens letan STB, pa pe ganny exposure aletranze. Kot bann staff ki ganny poste dan bann STOs, dan bann lofis aletranze pou fer marketing, pa zanmen sanze. E toultan bann menm dimoun ki pe ganny poste aletranze pou 2 an, 4 an, apre zot reganny apwente ankor, me bann staff ki la, zot pa ganny sa loportinite pou ganny sa exposure. E sa bann pozisyon aletranze i varies from senior marketing executive, director marketing, attaché, regional director, direkter, eksetera. So, alor mon kestyon i akoz ki toultan i bann menm dimoun ki pe ganny sa loportinite, me bann staff e lezot staff i ganny kit ater. E eski i annan sa bann staff STB dan sa bann lofis, dan sa bann pozisyon ki mon'n mansyonnen la, ki annan paspor diplomatik? Mon lot kestyon, nou pe get sa sonm ki zot pe depanse lo destination marketing. I annan en konsern ki sa bann senior, sa bann dimoun ki atase avek sa bann lofis aletranze, ki ler zot, i annan bann delegasyon ki vin isi pour fer bann advert, bann travel agent, ouswa pour fer bann progranm marketing isi, sa bann zofisye, sa bann staff i desann ansanm avek zot ki vin en kou adisyonnel. Ki vin en kou adisyonnel STB akoz ki sa bann staff i bezwen akonpanny sa bann travel agent pour vin Sesel, kan nou deza annan bann dimoun lo teren ki kapab fer sa louvraz isi ki vin en lot gro sonm, en lot kou adisyonnel lo STB. E mon lot i al koumsa, akoz ki zot pa advertise sa bann pozisyon dan sa bann STOs, dan sa bann lofis aletranze pour bann Seselwa ki pe reste aletranze? Olye ki zot pe depans bokou lo lozman, lo bann lezot depans ankor, akoz i annan, mon konnen bann Seselwa ki pe reste dan sa bann pei, ki zot pare pour pran sa bann pozisyon, me zot pa pe ganny sa loportinite. Si kekfwa STB i kapab get ladan, i kapab en solisyon, en fason pour nou koup sa gro depans ki zot pe depanse lo destination marketing, sirtou aletranze. Mersi Mr Speaker. Mersi Onorab. CEO, Madanm Francis. Onorab, mersi pour bann kestyon. Lo kote bann pti, ou kestyon lo kote ki nou pe fer pour bann pti letablisman, bann pti operator, dan sa ki nou'n bidzete dan destination marketing. Anfet, nou bann pti pti operators, nou konnen ki wi, zot annan plis difikilte pour zot market zot lekor. E se pourkwa ki nou STB dan nou bann promotional materials, lo nou bann website, nou fer sir ki i annan en complete listing tou sa bann operators. Me ki nou pe fer an plis osi tou, par egzanp, sa lannen nou'n fer sa ki nou apel digital marketing training, akoz nou konnen pour bann pti operater, i pa fer sans pour zot vwayaze, pour zot al partisip dan bann gran levennman deor, me selman si i annan en fason ki zot kapab market zot lekor, i atraver en rezo ki la, ki a zot laporte, online. E lannen prosenn, pour bann ki mon'n deza koz avek, mon'n dir zot pour dir nou pou pli entansifye lo kote digital marketing training, nou'n realize pour dir i annan en kantite zot ki zot bezwen en pe plis bann training pli swivi, ki pour sa rezon ki nou pou pe travay avek en operater lokal pour nou kapab donn zot en pti pe plis know-how, ki mannyer pour servi sa dan zot lavantaz. Akoz nou la pour nou market destinasyon pour fer sir ki destinasyon i reste vizib. Me ler sa dimoun in deside anvi vin Sesel, i al lo nou website, i al lo bann diferan platform ki egziste kot i kapab aste en vakans par egzanp. Se la ki sa bann operater i bezwen vizib. E konmela i annan en kantite platform online ki pa vann zis lasanm, ki pa vann zis lakomodasyon, be i vann en kantite servis, i vann ou boat charter, i vann ou kapab nenport kalite aktivite, leksperyans ki ou annan, i vann. E sa bann platform zot bezwen prezan. Zot bezwen kapab manage zot customer reviews. Si customer in met en komanter ki pa favorab, zot bezwen konnen ki mannyer pour reponn. Zot bezwen fer sir ki zot annan the right kind of zimaz ki pou vann zot. Zot bezwen fer sir konnen ki mannyer zot pou fer zot bann pricing as well, bann letan ki nou apel nou peak holiday period, ou pa kapab vann ou servis menm pri avek ou low holiday period. E me pour sa, nou annan dan nou plan pour rod fason pour provide lasistans. Mon pa konnen si Minis i ava anvi koz lo bann lezot training ki departman pe fer osi pour donn sa bann pti operater sa kalite lasistans. Me selman petet en dernyen mo lo sa size se ki nenport ki biznes ler ou antre ladan, kantmenm ou ptipti, ou bezwen mazin ou pti bout marketing. Nou pa pe dir depans parey en gro operater, me selman marketing i enportan, ou bezwen mazin dan ou plan ki mannyer ou pou osi market ou fer, akoz i annan en kantite konpetisyon menm Sesel. Par egzanp, ler ou get Kahaz, boat charters, i annan en kantite. E zot bezwen kapab fer zot servis stand out from the rest of the others as well, while en viziter i anvi aste en vakans Sesel. Lo kote staffing, par egzanp, ou'n mansyonnen pour dir i annan nouvo staff ki pa pe ganny exposure. Petet pour sa, mwan mon kapab dir dan STB, actually, nou annan en bon progranm pour donn staff exposure ki nou fer sir ki part of staff development, zot ganny sans ganny ekspoze dan bann diferan aktivite ki nou fer, pa zis lokalman, me aletranze, e ki pa ganny restrikte zis avek staff ki destination marketing, me staff osi dan nou bann trade and visitor service, or ki ganny apele, ki laplipar dimoun i konn li as information office. I annan staff dan sa bann lofis ki'n ganny sa loportinite osi tou pour ler nou bezwen serten dimoun from isi pour al asiste bann levennman, pour al donn lanmen egzekit bann levennman, i annan bann lezot seksyon ki nou pran staff osi. Actually, nou annan en progranm, en plan pour sa toulezan. I ganny prepare ahead of time. I pa zis en keksoz ad hoc ki vini. Lo kote, si nou annan staff ki annan paspor diplomatik, wi, bann staff ki form parti lanbasad, pour rezon zot travay, i annan serten zot ki actually ganny paspor diplomatik, me sa i bann ki atase avek nou lanbasad e i ganny gide par Ministry of Foreign Affairs. Zot ki gid nou, lekel ki kapab gannyen e lekel ki pa kapab gannyen. Lo kote bann pozisyon deor, akoz nou pa advertise pour Seselwa pran, actually, i annan de pozisyon ki nou'n fek advertise, e ki nou'n float li pour nenport ki ki anvi apply, e ki byento nou bann prosedir in preski fini, so nou pou kapab anonse lekel ki'n qualify dapre nou bann interview process, me selman enn bann keksoz ki nou pe gade, si nou pa kapab ganny enn nou prop Seselwa ki pe viv deor, ki kapab pran sa bann pozisyon. So, i bann keksoz ki nou konsidere osi. E ou'n mansyonn osi lo kote akoz nou pa pran nou bann staff pour anvoy deor, e non pa, i annan staff ki pe ganny kite deor. Ou pa'n demann sa, non? Kekfwa mon'n mal konpran. STO ki desann avek bann delegasyon. Sa i toultan an diskisyon avek nou bann staff isi. Parey i annan larepons ki mon'n donn Onorab William avan, se ki nou kantite louvraz in ogmante, e ki fer ki nou bann staff isi, apard ki levennman, zot annan en kantite proze zot pe handle. So, i annan serten group ki vini, nivo group ki nou konnen nou bezwen annan en dimoun ki kapab dedye, ki devret la avek zot. Se pour sa rezon ki ou war andeler i annan serten staff dan bann lofis deor ki vini. Me osi tou, sa i donn loportinite sa staff ki pa reste isi pour li reste azour avek destinasyon, akoz vi ki i pa reste isi, i bezwen konnen ki bann diferan prodwi ki nou annan, ki bann diferan, si i annan nouvo keksoz ki nouvote, ki bann diferan aktivite ki annan. So i donn li osi sa sans pour li reste azour avek destinasyon, akoz li ki laba deor ki pe zwenn an premye bann kliyan, i bezwen fer sir toultan i reste azour. Me selman, i annan serten group ki vini ki nou staff ki isi ki al avek osi tou. Pour nou, an term, pour nou konnen si zot satisfe, si zot lobzektif pe ganny met, si pour nou osi tou nou lobzektif pe ganny met, nou toultan ankouraze, nou toultan bezwen ki i annan en staff ki atase avek sa bann group. Minis, go ahead. Ya, mersi Mr Speaker. Konsernan domestic tourism, i en keksoz ki nou ankouraze, definitivman, akoz nou konnen pour dir Seselwa i devret dekouver son pei, i devret konpran ki mannyer bann diferan landrwa i ete. Sa i enkli Mahé, Praslin, La Digue, me osi nou byen kontan resaman ki IDC osi pe devlop en progranm ase enteresan pour Seselwa kapab al vizit bann zil. Sel keksoz, kondisyon ki nou set, nou pa oule pour dir i annan de diferan kategori eberzman, enn pour domestik avek enn pour foreign. Nou ti a voule gard menm kalite standar pour toulede klas touris, akoz nou krwar pour dir Seselwa osi ti a voudre enjoy menm kalite kondisyon ki touris sorti, oswa viziter sorti aletranze. Me selman ki nou demann ek bann lotel, se ki ler i bann domestic touris, ki zot donn en discount, at least ki Seselwa i kapab vizit sa bann landrwa a en pri pli abordab ki normalman ou ti pou sarz avek en viziter etranze. Konsernan training, nou annan en kantite progranm training ki nou'n konmanse depi lannen pase. Nou annan en dimoun ki spesifikman deal avek human development dan Minister, Human Resources Development dan Minister. Avan nou ti pe regard plis avek lakademi anler La Misère e osi dan bann lotel pour fer sir i annan ase Seselwa pour pran plas bann etranze ki pe travay dan bann lotel, sirtou lo nivo management. Sa nou pe kontinyen avek, me an plis, nou'n konmans avek en progranm pour empower, si oule, bann pti antreprener, sirtou bann ki annan bann pti guest house, trwa lasanm, de lasanm, pour montre zot ki mannyer pour fer pli byen zot bann marketing, ki mannyer pour servi pli byen bann diferan zouti ki egziste, sirtou bann platform elektronik, ki mannyer pour manage zot bann rezervasyon pli byen, e ki mannyer osi pour donn en pli bon servis. E lo lot kote osi nou'n train bann tourist guides, nou pe travay ek zot de fason pour zot kapab donn en servis bokou pli profesyonnel ki zot ti pe donnen avan. Alor nou annan en progranm e nou pou kontinyen avek sa pour fer sir pour dir ansanm avek SHTA, nou donn maximum training avek advice, si oule, bann dimoun ki pe antre dan sa biznes, de fason ki zot fer li korekteman e de fason pli profesyonnel ki zot ti pe fer avan. Mersi Mr Speaker. Mersi Minis. Onorab Woodcock. Ok, CEO in mansyonnen ki zot in advertise sa bann post dan detrwa pei. Eski ou kapab dir nou dan ki bann pei ki zot in advertise sa bann post? E dezyenmman, i annan en pe konsern sorti lo Zil Pros sirtou. Sirtou bann pti letablisman, akoz STB i war li bokou pli angaze avek bann pli gro letablisman. Me kot i konsern bann pti letablisman, bann kekfwa bann guest house ki en pti pe pli pti, ouswa bann lezot biznes dan sekter touris, konmsi i mank en pe sa langazman STB avek zot. Alor mon anvi demande dan sa Bidze, ki provizyon ki zot pou fer pour increase en pe plis zot vizibilite lo Praslin e angaz en pe plis sa bann lezot pti biznes dan sekter touris lo Zil Pros. Mersi. Mersi Onorab. CEO. Lo kote ladvertisman ki nou'n fer, lekel pozisyon, i actually de pozisyon direkter Lerop, enn pour Laswis ek enn pour Lalmanny. Lo kote ki mannyer nou kapab angaz nou en pe plis avek bann pti letablisman lo bann zil pros, petet kekfwa i ti a bon ki sa bann pti letablisman ki santi i annan konsern, zot, mon pa ti a mind zwenn zot e regarde ki mannyer zot santi nou ti a kapab ed zot en pe plis. Nou toultan reste fleksib pour nou travay avek nou bann diferan partner. Par egzanp, nou fer bann diferan levennman, si i annan ki zot le partisip lo la, mon kapab mansyonnen par egzanp nou bann levennman, laplipar nou bann levennman atraver Lasosyasyon Tourism, SHTA, nou actually donn akse gratwi pour nou bann pti operators. Akoz si nou konnen pour dir zot menm kekfwa zot pa pou kapab travel aletranze pour al sa bann levennman, me selman zot kapab regroup zot anba lasosyasyon kot zot ganny en dimoun ki ale ki reprezant zot. Sa i posib, e nou'n toultan annan sa langazman avek lasosyasyon SHTA ki still e zot welcome. E parey mon'n dir, dan nou bann piblikasyon ki nou fer, lo nou website, nou fer sir toultan ki nou les konnen tou bann diferan kalite servis ki nou annan lo nou website, zot liste, zot portre, zot nimero kontak. Me selman i bezwen osi annan sa pti bout ki zot osi zot bezwen sa zefor. Si ou pe al dan en biznes, ou bezwen kapab envestir dan marketing. Mon konnen en kantite nou bann tourism operator ki, wi, zot in konmans en biznes, me selman ler ou koz ek zot, ki zot pe fer pou fer zot servis, zot prodwi vizib, zot pa pe fer nanryen. Zot dir ou zot in zis met lo booking.com and that's about it. Menm en website zot napa. So, i bezwen annan sa pti lenvestisman lo zot par. Zot pa kapab annan en biznes, me selman zot depans zero dan marketing. Ok, e prezan ler nou market destinasyon, akoz mon konnen poudir i annan osi komanter petet ki annan serten zil ki pa ganny regarde, zis pou donn very briefly en pti leklersisman lo la, nou toultan market Sesel konman en destinasyon avek tou son zil. Napa okenn zil ki nou kit deryer, ki nou fer sir toultan, si nou fer posters, i pou annan poster Mahé, Praslin, La Digue avek si i annan lezot atou lo lezot zil. Dan nou brosir i pou toultan annan tou le trwa nou, the classic itinerary, Mahé, Praslin, La Digue ki toultan nou pouse. E actually nou kree sa lenpresyon dan lespri nou bann viziter, se ki ler ou vwayaz Sesel, si ou pa'n al Praslin, ou pa'n al La Digue, ou pa'n annan the Seychelles experience. E ki i annan zot, kekfwa zot santi si zot pa kapab afford pou fer the island hopping, zot pa vin ditou, akoz sa ki nou'n kree dan zot lespri pou fer sir ki toultan nou trwa zil i ganny kouver. E parey ler nou regard statistik li menm, zis pou lannen pase, ler ou regard petet kantite viziter ki'n debark Praslin, si ou azout figures Air Seychelles 122,000 avek figures Inter Island Cay ki 147,000, sa i apepre 73% nou viziter ki debark lo zil. Ler zot ariv lo zil, ki zot fer, kot zot reste, ki aktivite zot fer, sa i en lot diskisyon, me selman i montre ki zot konnen pou dir nou napa zis Mahé, nou annan osi Praslin, nou annan osi La Digue ki egziste dan nou bann zil osi. Mersi CEO. Onorab Henrie. Mersi Mr Chair. Bonn apre midi tou dimoun. Mon premye kestyon, mon pe get zot Bidze dan pou international marketing. Mon anvi zot dir nou en pti pe stratezi pou asire ki bann reprezantan ki nou annan deor pou deliver sa ki nou pe ekspekte avek zot. Mon pe dir sa akoz letan mon pe pas dan zot breakdown goods and services, par egzanp, mon war enn bann keksoz ki ti kapab fer a lavenir, se donn nou par egzanp market, si i annan Germany, then mon konnen dan Germany, son housing, son electricity, pou mwan i pli transparan. Akoz la mon war tou sa bann zafer i ansanm, e mon pa konnen pou lekel ki lekel, e mon pa kapab dir pou dir ok, nou pe depans tan, en pei ki mon mazinen zot annan en reprezantan. Langleter, dizon zot annan. So prezan mon kapab dir, a ok, Langleter i tan, so mon war i mank en pti pe sa laklerte la. Me so mon kestyon ki mon anvi konnen se, dan zot bann reprezantasyon ki annan aletranze, si pou le moman la letan nou pe koze, i annan tou bann keksoz an plas, par egzanp, tou market i annan son dimoun, nou konnen pou dir zot la pou en serten letan lo zot kontra, akoz mon aprann pou dir Germany i annan en issue. As in sa dimoun i le pran son retirement, akoz an menm tan i ti oule en asistan. Prezan i fer ki nou kapab pe donn zot en Bidze, me selman apre nou pa ganny the return maximum ki nou ti oule avek sa marse. Sa i mon premye kestyon. E dezyenm kestyon Mr Chair, ki target nou annan pour Lafrik? Lafrik, dimoun i annan en kantite larzan, zot voyaze. Nou annan nou 3 destinasyon ki annan vol direk avek Sesel, Kenya, Lethiopie e Sidafrik, e fodre pa ki nou souzestim potansyel sa 3 marse. Me souvandfwa letan mon koz ek mon bann zanmi Afriken, zot lenpresyon lo Sesel se ki i ser. E ki zot krwar konmsi i en market ki pour zot i zis en destinasyon rev, me ki zot pa kapab vini. So mon anvi konnen whether nou annan en stratezi pour Lafrik, akoz i annan larzan lo sa kontinan. Mersi. Mersi Onorab. CEO. Mersi Onorab. Anfet, nou toultan ekout konsern nou bann lofis an term si zot bezwen lasistans an plis, ler nou pe prepar Bidze, zot submit zot loperasyon, toultan zot fer mansyon kwa ki zot bezwen an plis an term resours osi tou. E i pa neseserman sa ki sa staff i demande, i bezwen ganny egzakteman parey, me selman toultan nou rode en fason pour nou annan en solisyon ki kapab adres sa konsern ki'n ganny leve. Wi, nou direkter ki pour Germany i pe ale e ki sa i rezon ki nou'n advertise sa pozisyon. E anfet pour sa tranzisyon nou pe byen kolabore ansanm, nou pe ganny son lasistans. Me ki nou'n fer, ki sa ti deza dan nou plan pour redwir en pe presyon lo sa lofis Germany, se ki nou ti pe ouver sa pozisyon pour Laswis. Larezon pour sa, se ki Laswis i en marse ki annan en kantite potansyel ki pe agrandi e ki nou santi pour ki toulede anba menm dimoun, i vin en pe presyon pour sa dimoun, me osi i en marse ki son potansyel i la, an term pa zis nimero, me an term ki kantite ki sa en kliyan Swis i depanse ler i vin vakans isi, ki nou'n santi nou bezwen donn li en account manager pour li menm, pour donn sa marse sa lespas pour grandi, e sirtou ki nou annan en vol direk Zurich, anfet, e ti deza dan nou plan oparavan, me sa lannen ki nou'n fer, akoz i ti dan nou plan oparavan ki nou realize nou pa ti kapab aziste li dan Bidze, ki nou'n fer, nou'n re-regard nou loperasyon, nou'n rearanze, ki kantmenm pour fer sir ki 2020 nou konmans lannen avek sa pozisyon osi, ki ti pou tir presyon lo nou lofis Frankfurt. Savedir nou pou konmans lannen la, parey dir nou dan sa prosedir pour nou recruit la, nou dan bann final steps, e ki nou pe ganny bon koperasyon avek nou manager ki pou outgoing, e ki pou pe reste ankor 2, 3 mwan ek nou pour fer sir ki nou annan the gradual handover, e ki nou annan the gradual transition osi. Lo kote, ou kestyon lo kote Lafrik. Lafrik li menm, si ou get lo kontinan an antye, figures ki nou annan, lannen pase, Oktob this year, nou'n ariv 27,000 viziter. Lafrik antye sa, enkli Sidafrik. E ki i montre ou pour dir i annan, parey ou'n mansyonnen Onorab, i annan potansyel. Nou annan en stratezi pour Lafrik, byensir. Nou annan aktivite ki nou fer, me selman i pa lo menm lanpler bann aktivite ki nou fer Lerop. Sa pour rezon ki nou bezwen travay dapre resours ki nou annan. Nou, par egzanp, Kenya i enn bann pei kot nou partisip dan bann levennman. E Letiopi i en lot, akoz nou konnen pour dir nou annan sa vol direk. Anfet, Kenya i enn bann pei ki nou war visitors arrival in mont en pe osi tou sa lannen. E i dan nou stratezi pour nou kontinyen rod fason pour nou tap into this market, akoz parey ou'n dir, e nou, nou'n war lo kote depans osi tou, i en marse ki kantmenm son nimero i pti, me selman i annan serten marse ki zot depans par latet i ase signifikan. Mersi. Mersi CEO. Onorab Henrie. En quick point baze lo mon premye kestyon lo nou bann reprezantasyon aletranze. So pour mon lenformasyon e konsonmasyon piblik, ki bor ki nou annan ki bor ki nou annan en lofis an se moman permanan, e konbyen staff sak sa bann landrwa zot annan dimoun, silvouple? Mersi. Mersi Onorab. CEO. Pour le moman, nou annan 18, nou annan 20 landrwa ki nou annan staff pozisyonnen deor. Pour Lerop, presizeman dan Langleter, nou annan de dimoun. Lalmanny, nou annan en dimoun. Larisi, nou annan en reprezantan. Lespanny, nou annan en dimoun ki travay avek nou a mitan, part-time. Nou lofis rezyonal Lafrans, nou annan nou direkter rezyonal. Nou annan osi en staff ki take care of nou Central Europe e nou Nordics markets. I osi oversee reprezantasyon Larisi. E nou annan nou de lezot staff osi ki travay lo under the guidance of nou regional director avek en lot ki pe travay a mitan. E nou annan sa pozisyon ki nou'n advertise, ki par lannen prosenn i pou okip Laswis. Sa pour Lerop. Apre nou annan Itali, ki an se moman nou annan de dimoun. Ler nou desann dan rezyon Middle East, nou annan en reprezantasyon avek en dimoun ki asiz dan lanbasad. Ler nou desann Sid Afrik, nou annan en lofis kot nou annan en manager ki pran ka avek Sid Afrik e ki osi ede lo bann lezot marse Lafrik. I partaz sa responsabilite ansanm avek en lot, nou regional director ki li, i pran ka avek Other Africa, me i osi pran ka avek Northern America, e i oversee en reprezantasyon ki nou annan Sid Lanmerik osi. Nou osi annan en reprezantasyon dan India, in Mumbai, e li i travay anba gidans en direkter ki baze isi, ki osi pran ka avek the Southeast Asia, enkli Lostrali osi tou, tou sa rezyon Southeast Asia an desandan. Nou osi annan en reprezantasyon South Korea, i osi travay anba gidans sa staff ki baze dan lofis isi. Lasin, nou annan en staff ki asiz dan lanbasad, nou annan en dezyenm staff ki asiz dan consulate Shanghai, e nou annan nou director ki i travay tre pros osi avek nou consulate ki baze Hong Kong. I trwa landrwa kot nou bezwen baze akoz ou bezwen atase ek en misyon diplomatik. E apre nou annan en staff osi ki baze La Réunion. Mon'n kouver lemonn antye, non? Mersi, mersi CEO. Onorab Egbert Aglae. Mersi Mr Speaker. Bonn apre midi Minis, CEO ek ou delegasyon. CEO, eski ou ti kapab eksplik sa Lasanble kot i konsern international marketing, mon war pour dir i annan en increase sorti anviron 19 milyon, 106 milyon pour vin 125 milyon dan ou Bidze dan latab 6. Si ou ti kapab donn nou en pti pe detay akoz sa logmantasyon. Dezyenmman, mon ti a kontan konnen ki rol STB i zwe dan destination management nou local airline, parfwa kot i annan bann desizyon ki ganny pran, eski STB i ganny reprezante, ouswa i annan en rol ki li i zwe ladan? E dernyerman, mon ti a kontan demann CEO, an vi ki STB son manda se promouvwar touris dan Sesel. Kot i konsern nou bann cruise liner, kot i annan ankor en pe konplent ki napa en progranm serye pour fer sa bann touris depanse ler zot ariv ater Sesel. Eski zot pe mazin a lavenir met en serten progranm ankadre avek sekter prive li menm, e osi bann departman kiltir ki egziste isi, pour ede fer promosyon nou tradisyon, nou kiltir, e anmenmtan kot sekter prive osi i ava benefisye atraver bann depans ki sa bann kliyan i fer? Mersi. Mersi Onorab. CEO. Onorab, sa gran logmantasyon ki ou'n war dan destination marketing, i annan pour fer avek remapping ki nou'n bezwen fer an term nou bann diferan sub-programming. Par egzanp, i annan depans ki sirtou pour loperasyon ki ti dan domestic marketing, me selman la ler nou'n refer sa legzersis ansanm avek Finans, nou'n war pour dir i devret anfet depi premye fwa i ti'n devret dan international marketing. So i pa vreman en logmantasyon kot nou'n ganny plis larzan, me plito nou'n tir en landrwa pour nou met lot, akoz par egzanp ou pou war pour dir nou bidze li menm i napa gran logmantasyon, sa pti 1 milyon ki'n ogmante i plito pour fer avek compensation for employees. Lo kote Destination Management Company, mon pa'n vreman konpran ou kestyon, si ou kapab repete please? Mon ti anvi konnen ki rol STB i zwe, anvi ki zot promot touris pour vin Sesel, e nou annan en local airline ki parfwa i pran bann desizyon pour al dan bann lezot destinasyon. Eski zot annan en rol pour zwe dan sa bann desizyon? Ouswa eski zot annan en reprezantasyon lo sa board li menm laba kot Air Seychelles? Mersi. Mersi Onorab. CEO. Mersi Onorab. Anfet ki lo kote STB, non, nou napa en reprezantan lo board Air Seychelles. Mon mazinen selman lendistri i annan en seat. E lo kote kekfwa bann desizyon ki ganny pran par nou airline an term bann market, nou toultan ankouraz zot, nou annan en meeting ki'n ganny fer pa tro lontan pase, kot nou toultan ankouraz zot ki ler zot pe fer zot bann plan komersyal, nou ti a kontan partisip ladan e pour kot posib pour enplik nou bann, pa zis STB, me selman bann destination management companies ki osi la. Lo kote cruise liner, petet Minis ti a pran sa larepons, e petet kekfwa lo kote Air Seychelles, mon pa konnen. Mersi CEO. Minis? Yeah, mersi Mr Speaker. Mr Speaker, konsernan cruise liners, i deza annan serten travay ki pe ganny fer. Selman mon krwar i plis lo kote gouvernman pour fer sir pour dir keksoz i mars byen ler bann cruise ship i antre dan por. Dan en fason ki bann taxi, bann DMCs, tou bann ki direkteman ouswa endirekteman i enplike dan bann tranzaksyon pour fer avek bann touris dan por, pour dir sa bann bout i mars byen. Mon dakor ek ou pour dir nou bezwen fer bokou plis travay dan bann mwan ki pe vini, dan en fason pour nou anmenn bann lezot akter dan sa bann diskisyon ki nou fer e pran en pli bon kordinasyon. Akoz mon krwar atraver sa bann cruise ships, i annan en kantite kliyan ki vin dan por pour en zour, de zour. E nou, nou bezwen vwar ki mannyer nou kapab optimiz bann loportinite e pour Seselwa, bann pti antreprener pour zot kapab ganny sa bann loportinite pour zot kapab fer en pe larzan avek sa bann touris. I annan en pe travay ki nou'n fer, kot nou'n fer en pe resers, nou'n vwar dan bann lezot pei kot bann aktivite cruise liners i mars byen. Annefe an Mars lannen prosen, nou annan en gran konferans ki nou pe fer isi, nou pe anmenn UNWTO, the United Nations World Tourism Organization, ansanm ek nou avek plizyer lezot pei dan larezyon, kot nou pou fer en konferans lo cruise liners, ki mannyer ou kapab optimiz bann reveni atraver bann aktivite ki annan pour fer avek cruise liners. E avek sa nou ava kapab dan en pli bon pozisyon, akoz mon krwar i en keksoz ki'n devlop tre vit e nou pa'n vreman asize pour nou vreman analize ki mannyer ki nou kapab pran loportinite. Nou ti ekspekte pour dir kekfwa bann private sector zot menm, zot ava pran sa bann loportinite, par egzanp ler i annan bato pour ouver laboutik, annan bann landrwa spesifik kot zot kapab vann bann keksoz avek bann touris ki vini. Be omwen i pa en keksoz ki pe otomatikman arive. E mon krwar kekfwa la nou pou bezwen kekfwa met en sistenm kordinasyon bokou pli detaye an plas. Konsernan Air Seychelles, mon konnen laparey i annan flight Tel Aviv demen, ki pe ariv Zedi bomaten. Mon konnen pour dir ti annan bann travay ki'n ganny fer an drwat kolaborasyon avek STB, par egzanp, pour al market Sesel laba Izrael pour touris vin isi. Sid Afrik, zot in fer osi bann travay konzwent ansanm pour promot Sesel dan en fason pour, akoz si touris pe vin Sesel, se both airline e destinasyon Sesel li menm li i profite. Alor, i annan deza serten kolaborasyon, me omwen mon krwar i annan lespas pour nou fer li pli byen. Mersi Mr Speaker. Mersi Minis. Onorab Aglae. Mersi Minis e CEO pour larepons. Petet Minis, zis en pti, i byen ou'n refer sorti ki zot pe travay dan sa direksyon kot i konsern bann cruise liner. Petet zis par egzanp, akoz i annan bokou bann pti antreprener ki dan sa bann domenn touristik la ki enterese. E sirtou ler ou get weekend ki annan en bato ki'n vini dan por, en Sanmdi apremidi, en Dimans, kot nou lavil i mor, mon kapab dir napa nanryen. Petet sa i bann moman letan ki nou sezi pour anforsi. E zot, sa bann dimoun zot anvi desann. Me selman i bezwen annan en lankadreman legal, pa gard i vini, lotorite konsernen i vini, i konmans tir isi, tir laba. So si ou kapab set up at least, konmans en pti proze pilot dan sa laliny, konmanse anba gidans zot Minister laba. Mersi. Mersi Onorab. Minis? Mr Speaker, mon krwar sa i en keksoz ki pozitiv e mon krwar nou devret pe fer li deza. Mersi bokou. Mersi Minis. Onorab Flory Larue. Bonn apremidi Mr Chair, bonn apremidi Minis ek ou delegasyon. Anba program 2, nou war i annan 131 milyon ki'n ganny mete pour marketing. Mon ti a kontan demann CEO, lefe ki 5 zour pase ti annan en lartik ki ti aparet lo BBC avek en tit "Why Seychelles has world's worst heroin problem". E mon krwar i en marketing dan li menm pour Sesel. Ki nou pe fer nasyonalman pour mitigate sa problenm drog ek vyolans, selman nou ganny, kan se touris i ganny vole, ki nou pe fer locally pour nou mitigate, akoz nou met 131 milyon dan marketing nou destinasyon, me selman i annan lezot keksoz ki pe afekte mannyer Sesel i ganny vwar lo kote enternasyonal, akoz sa lartik prezan in appear dan diferan langaz partou Lerop. Lo kote beach beds, mon konpran ki mannyer Minis pe eksplik nou ki nou annan en serten marketing ki nou fer pour nou destinasyon, kot i zis pye koko, sand ek en servyet. Me lefe ki sa i polisi ki nou ti a kontan market natural, pour dimoun eksperyans lans dan en natural fason, akoz ki nou pa'n legalize sa? Akoz nou pa'n fer li vin en keksoz ki nou kapab ranforsi? Akoz prezan ki nou war nou dan en sityasyon ki nou le prezan enpoz en keksoz lo en pti biznes, letan bann lotel zot annan drwa pour met sa menm kalite fasilite. So, swa i available for free, me selman i la, apre nou kapab allow en dimoun pour osi vann sa prodwi. Me selman mon krwar la kot nou'n arive nou pa kapab go back. Me eski nou kapab enpoz regilasyon parey nou dir motorable water sport, i fer zis Beau Vallon? Sa mon krwar i en keksoz ki nou'n maintain, nou pa pe fer li elsewhere. Eski sa kekfwa i en kalite direksyon kot nou kapab ale, me selman strengthen sa policy ouswa lareg ki fer ki nou kapab zone li si sa ki zot le fer. Apre lo kote current challenges, enn bann keksoz ki mon'n war zot dir, credible and up-to-date statistics for decision making, monitoring and reporting on performance. Eski zot kapab klarifye kote ki annan en lack dan akey statistik, ki sa bann challenge zot pe gannyen? E eski nou ankor pe anrezistre bann transit visitors konman en visitor, konman enn bann statistik? Mersi. Mersi Onorab. CEO. Onorab, mersi pour ou kestyon. Anfet, wi, bann lartik ki koz en pti pe negativ lo destinasyon, i annan lefe lo nou marketing activities, e petet mon a les Minis, vi ki ou'n demann en pti pe kestyon ki tonm en pti pe dan domenn policy, mon a les Minis pran sa kestyon lo kote ki nou pe fer, lo kote beach beds, mon a les Minis osi pran sa kestyon, petet osi apre mon ava take up lo statistics. Mersi CEO. Minis? Ya, mersi Mr Speaker. Konsernan bann aktivite kriminel kont bann touris, mon ti reponn en kestyon resaman isi dan Lasanble konsernan sa. So, ti annan enn bann Onorab ki ti demann sa kestyon. Annefe, Minister i annan en seksyon ki dan Departman Touris ki deal avek tou bann risk ki touris i kapab, ouswa bann viziter i kapab vwar zot anvizaze avek, pour gete ki mannyer ki nou kapab kontrole e minimiz sa bann risk ki touris i kapab gannyen. E definitivman, krim kont touris i parmi bann risk ki vreman o lo nou priyorite. E nou travay tre pros, akoz nou, nou napa lapolis pour al aret dimoun ouswa pour anpes bann krim. Be nou travay tre pros avek lapolis e nou annan diferan aktivite ki nou fer. Enn, par egzanp, nou zwenn avek bann dimoun ki annan bann biznes touristik ansanm ek lapolis pour adverti zot lo bann diferan risk ki kapab annan. Nou vizit zot bann letablisman e ler nou vizite avek bann dimoun ki spesyaliz dan bann zafer sekirite, nou eksplik zot kwa, kote ki annan bann posibilite pour bann kriminel antre, fer bann aktivite ki annan pour fer ek vol ouswa bann keksoz koumsa. E ki mannyer ki zot kapab ranforsi, akoz lapolis i kapab fer serten travay, me kot letablisman li menm, nou ankouraz sa bann owners pour fer en pe plis lenvestisman. E osi, si zot kapab menm pour recruit dimoun pour fer serten sirveyans lo zot propriyete. E anmenmtan, i annan menm bann pti brosir ki nou'n design, kot nou donn bann minimum lenformasyon bann touris, pour averti zot, pour zot pran bann prekosyon neseser, pour anpese ki annan bann aktivite parey ki arive, ki zot perdi zot bann byen. E sa i pa zis dan sa bann letablisman li menm, i osi dan bann lans. Nou pa sitan ganny gran problenm avek bann gran lotel, akoz bann gran lotel parey ou konnen, zot annan sa mwayen, zot anploy bann sekirite pour vey zot propriyete. I plis avek bann pti letablisman ki annan plis bann ka kot i annan bann problenm, bann aktivite parey vol i arive. E se la kot nou, an prensip, nou focus. Resaman ti annan en pe problenm border sid, sirtou dan Anse Royale. E la osi nou ti zwenn avek lapolis rezyon sid, Anse Royale, e nou travay tre pros ek zot. E zwenn avek bann diferan bann owners, ouswa bann dimoun ki operate sa bann letablisman, pour vwar ansanm kwa ki nou kapab fer, ki mannyer ki nou kapab minimiz sa bann kalite aktivite ki definitivman parey ou pe dir, i annan en lefe advers lo marketing ki nou fer pour entice touris pour vin isi. Konsernan beach beds, parey mon'n dir, i en keksoz ki nou'n diskite a plizyer repriz ansanm avek bann operater ki dan biznes touris, nou annan bann meeting ki nou fer ek zot regilyerman. Nou konpran pour dir nou ti a voudre, si oule, ki Seselwa i partisip plis dan bann aktivite touristik, akoz alafen nou pa anmenn viziter isi zis pour vin promnen, me at the end of the day nou le war sa retonbe ki tonm direkteman dan pos Seselwa. E feedback ki nou'n gannyen e pozisyon osi ki marketing e Gouvernman i annan, se ki sa i poz pour nou serten konplikasyon e serten difikilte. E laplipar landrwa kot in annan, in kree bann problenm kot ti annan konfli E nou pour nou, nou pa war li in line avek nou sa brand, si oule, ki nou pe sey vann. E dezyenm, nou krwar pour dir ler nou pou konmans fer sa, i pa en keksoz ki ou pou kapab limit li a en bout lans, ouswa en serten morso bout Mahé. Alafen ou pou bezwen kapab donn loportinite lezot dimoun osi dan lezot landrwa ki zot enterese pour fer sa. Mersi Mr Speaker. Mersi Minis. Onorab Larue. Ok, i annan sa bout statistics, Onorab. Wi, statistics pour nou i reste konman enn nou defi. Nou ti a kontan petet annan bokou plis statistics pli presi ki kapab gid nou dan bann desizyon ki nou pran. Anfet, ler dan labsans serten kalite statistics ki petet kekfwa nou mazinen avek plis kapasite pei kapab anmase, ouswa menm teknolozi, nou devret kapab anmase pour nou kapab fer nou stratezi, nou bezwen parfwa rod bann lakonpannyen ki ou apel bann market intelligence company ki kapab fourni nou sa lenformasyon a en kou. Byensir, akoz ou pa pou ganny li pour nanryen, pour ou kapab baz ou stratezi. Mon a donn ou en legzanp presi, par egzanp, si nou bezwen konnen nou bann point or source of travel nou bann kliyantel, petet sa i en statistics ki avek teknolozi, nou devret at en pwen ou lot kapab pe gannyen atraver lotorite konsernen, me selman dan labsans sa kalite lenformasyon, nou konnen pour dir i annan lakonpannyen deor ki avek teknolozi ozordi ki kapab anmas sa bann lenformasyon, nou war nou, nou bezwen aste akoz nou bezwen konnen e konpran egzakteman kote sa bann kliyan, pa zis pei, me osi ki lavil zot vwayaz pe originate osi, pour donn nou en lendikasyon osi ki bann lavil ki bokou pli performan pour nou. Sa i en legzanp presi e pour sa rezon ki nou liste sa konman enn nou defi. E anfet nou'n demann, nou annan en seksyon ki nou apel li pour market intelligence kot nou fer bann surveys, nou sey anmas lenformasyon pour kapab ed nou ek stratezi, kot ankor i enn parmi bann pozisyon kot nou'n demann en staff adisyonnel, me ki unfortunately pour lannen prosenn nou pa pou pe gannyen. Mersi. Mersi CEO. Onorab Larue. Mersi Mr Chair, mersi Minis, mersi CEO. Lo kote statistik, ok, ou'n koz lo International Collection of Statistics pour konnen kote kliyan i sorti, me selman locally. Locally nou konnen ki i annan bann illegal establishments. Nou konnen sirtou en kantite fwa in monte isi dan Lasanble, lo kote Eden Island. Dimoun i dir pe reste Eden, me nou pa konnen kote zot pe al reste. Eski zot pe mazin kekfwa donn bann letablisman en idantite, fer li pli kler, ki en dimoun i kapab register anba en number, ki nou kapab konnen egzakteman kote sa kliyan pe bouze, ki a fer li pli fasil kekfwa pour monitor. Sa kekfwa en opsyon. Me selman lo kote prevansyon, lo kote kriminel, Minis in dir nou koumsa ki zot pe koz avek bokou letablisman pour met bann fasilite an plas pour anpes dimoun antre. Me sa i vin en kou, i anmenn en kou lo lendistri letan sa bann pti lotel i bezwen fer sa bann keksoz to keep people out. Me touris i still bezwen sorti. Alor ki nou pe fer lo kote nasyonal, Minis, avek ou bann lezot koleg, pour nou fer desann krim, akoz apre i reflekte lo nou repitasyon lo kote enternasyonal, letan nou pe apre met 131 milyon to try and repair keksoz ki nou bezwen fer lo en lot nivo. Minis in also koz lo small business venture, in koz lo beach beds. Eski nou pe differentiate between en lotel ki li pe met sa beach bed konman en servis e en dimoun ki li pe lwe sa beach bed pour en biznes? Akoz si nou pou tire, nou bezwen tir tou. Akoz touris li pa konn diferans between one and the other. So si i kapab pli klarifye ki i pe esey dir nou letan nou pale beach beds lo lans. E lo kote small business venture, eski STB i annan en guidance? Nou le, nou dir ki touris i vini lo bato cruise ship, me zot napa keksoz pour fer. Ki zot pe fer pour incubate bann pti biznes? Akoz bokou zenn pe sey fer innovation, lo kote water sport, me zenn i ganny dir i bezwen bato rescue pour li kapab lwe trwa pti zafer pour al lo delo. So ki bann keksoz zot kapab met an plas pour fer ki zenn i kapab al pli lwen? E lo kote destinasyon, nou dir nou pe konmans al Tel Aviv. konbyen tan in advance ki nou'n konmans market sa destinasyon pour nou fer sir ki i pa vin en failure parey bann lezot destinasyon ki nou'n konmanse? Savedir how long in advance ki nou'n konmans market pour join li avek Lerop e konbyen larzan nou'n mete ladan, silvouple? Mersi. Mersi Onorab. CEO. Mersi Mr Speaker. Konsernan bann illegal establishment, nou annan en team, en task force ki travay ansanm ek licensing ek lapolis, ki apre avek STB e menm avek imigrasyon kot nou monitor, si ou le, bann viziter ki nou krwar pe reste dan bann sa ki nou apel bann illegal establishment. E menm nou annan en team ki focus lo bann diferan advertisement, par egzanp the famous Airbnb, kot nou konnen poudir laplipar letan se la kot i annan problenm. E nou'n ekrir zot a plizyer repriz e zot in dakor aprezan avek nou pour travay ek nou, ki zot pou swiv menm sistenm ki parey booking.com pe fer, pour dir ler zot advertise sa bann etablisman, i pou bezwen annan son license number. Savedir i pou bezwen klerman en biznes ki'n ganny, ki legally i annan en license, savedir i en license establishment, pa enn ki napa soz. Alor nou pe fer travay lo sa nivo avek Airbnb li menm. Dezyenm, nou pe monitor lo airport avek bann ki vini, akoz ou konnen isi Sesel ler en touris i vini, nou pa donn viza davans, nou donn viza lo airport e ou bezwen meet trwa kondisyon. Enn, ou bezwen annan ase larzan dan ou pos. Dezyenm, ou bezwen annan en landrwa kot ou'n fer rezervasyon pour ou reste, epi ou bezwen annan en return ticket. E la borde nou fer sa bann prosesis pour ganny en permi, sa bann keksoz i ganny tyeke. Me solman nou krwar pour dir i pa ase, sa pour lemoman i sa ki nou kapab fer avek sa bann resours ki nou, nou annan isi Sesel. Sa ki nou ti a voudre, se ki nou ti ava annan bokou plis resours, akoz i en problenm ki nou konnen pe devlope. Lo kote Eden Island, i swiv menm prosedir. Eden Island li menm i annan 350 lasanm ki nou ti'n donnen depi en bon pe letan pase, depi ler Eden Island ti ganny kree, ki ganny lwe anba sa ki nou apel Eden Island Luxury Accommodation. E sa normalman i bezwen ganny monitor. Avek team ki nou annan, nou sey fer nou mye. Me mon pa kapab dir ou si 100% akoz definitivman nou annan serten limitasyon as far as resours i konsernen. Me solman le moman ki nou ganny lenformasyon, ouswa ki nou dekouver annan serten keksoz ki pe ganny fer mal, nou follow up lo sa bann keksoz. Konsernan rental avek bann lotel ki donn beach beds as en servis, nou differentiate between a commercial avek en non-commercial. Akoz si ou pe donn en keksoz free of charge, zis devan ou lotel, i en keksoz ki i ganny fer atraver lemonn, menm dan bann landrwa kot napa sa bann zafer rental. Sa ki nou pe koze se kestyon en komersyalizasyon bann aktivite lo lans li menm. Sa ladiferans ki nou fer. Konsernan bato rescue, normalman i enn bann aktivite ki nou ti a voudre pe war ki i annan plis bann rental pour bann bato, kayaking, bann lezot non-motorsport activities ki nou, sa, nou krwar i annan lespas pour nou fer plis, akoz nou antoure ek delo sale. Me solman definitivman si ou pe lwe sa bann keksoz, ou pou bezwen kapab, si en dimoun i dan difikilte, ou pou kapab rescue li. E se sa kot i demande at least ki ou annan en fasilite la, si ou pe fer sa biznes pour ou kapab tir dimoun, si sa dimoun i dan en pozisyon kot i pe noye ouswa i dan difikilte dan kelkonk, dan en fason ou en lot. Konsernan Tel Aviv, sa mon a les CEO koz lo la. Mersi Minis. CEO. Lo kote Tel Aviv, Wi, dan bann lannen presedan, STB i ti enn bann marse kot nou ti pe, si nou kapab dir, ti pe fer en pe bann aktivite avek trade. Me sa lannen nou'n entansifye nou zefor. Nou'n annan enn ou de levennman en pti pe pli lo gran oter Tel Aviv. I annan en workshop ki nou ti fer kot nou ti annan apepre 8 ou 9 partisipan, lotel avek tour operater ki ti partisip ansanm avek nou dan sa levennman. E nou ti profit dan sa levennman pour osi fer en kantite promosyon lo bann lasenn televizyon Izrael. E sa in ganny swivi par en press trip avek en lasenn televizyon prensipal Izrael ki'n desann pour vin fer en progranm spesyal lo Sesel an preparasyon osi pour sa vol ki pou konmanse. E nou deza pe al, nou pe al konmans osi en seri kanpanny atraver nou rezo sosyal, digital marketing, ankor pour target nou bann viziter potansyel an Hebrew osi tou. Sa i en pe legzanp bann aktivite ki nou'n fer sa lannen. E lannen prosenn osi, nou'n fer en pti bidze pour Izrael presizeman, pour nou kapab kontinyelman agrandi sa marse avek nou bann larestan partner. Onorab, ou'n osi mansyonn en pti pe cruise ship, lo kote petet ki STB pe fer pour incubate bann pti biznes, pour zot sa loportinite sak fwa nou annan cruise ship dan por. Petet kekfwa la i osi loportinite kot mon kapab petet differentiate en pti pe rol STB avek rol departman. Ler i annan cruise ship dan por, nou rol primarily i se ki nou donn lenformasyon lo destinasyon e diferan aktivite ki ou kapab fer, lekel sa bann operater, parey mon lo bato, en pti latab, menm ki pa le debarke, pour sorti pour al eksperyans destinasyon, akoz nou konnen pour dir nou annan tout en seri operater ki pe espere deor pour ganny loportinite biznes. E petet la, mon mazinen Minis i kapab koz en pti pe lo ki mannyer nou pe ankadre bann pti biznes pour kapab profit sa loportinite. Vi ki sa i en keksoz pour fer avek rol departman tourism. Mersi CEO. Minis? Ya, Mr Speaker, mon'n deza mansyonnen an zeneral pour dir enn bann travay ki nou pe fer se ki mannyer ki nou donn plis training e ki mannyer nou travay osi avek Departman Kiltir, avek bann lezot, avek ESA, ki mannyer ki nou kapab servi plis nou bann antreprener. Akoz ki nou'n vwar, ki nou rekonnet, se ki laplipar touris i vin isi, zot pe rod bann keksoz ki otantik Sesel. And itil nou sey vann zot bann keksoz ki zot vwar dan bann lezot landrwa, dan bann lezot pei ki zot pase. Akoz avan ler zot vin isi, zot in fini pas Moris, zot in pas La Réunion, zot in vwar kot nou bato krwazyer, ki nou kapab ganny bann pti antreprener pour vini, pour partisip plis dan bann aktivite, pour kapab vann bann keksoz avek touris. Problenm se ki nou annan serten limitasyon lo bidze, akoz kekfwa ou ti a voudre en pe lanmizik, something ki pou atir sa bann dimoun pour reste dan sa landrwa, akoz i pa lwen avek por, pour zot kapab vann zot bann prodwi. Me lo lot kote, i annan en kantite atraksyon osi Sesel. Nou le pour sa bann touris osi i bouze. Nou pa le zot reste Victoria. Nou le zot al dan sid, al vwar Zarden Dirwa, al bann diferan atraksyon ki annan, Zarden Botanik, al Beau Vallon, al bann diferan landrwa, e se borde zot bouze, ki la zot servi transpor, zot depans atraver either zot bezwen pran taksi, ouswa zot bezwen pran en loto lwe, ouswa keksoz, me selman zot bezwen peye pour zot deplase. E an menm tan, tan ki zot an deor, zot pa dan lavil, zot pa kapab retournen midi pour zot al manze dan bato, zot a bezwen depanse aste keksoz pour zot manze midi, olye ki zot pran bis pour retourn direkteman dan lotel pour al manze. Me ankor menm sa avek gastronomi, nou bezwen kapab ofer zot bann manze ki otantik Sesel. Dan fason ki zot, nou pous zot pour dekouver kwa ki spesifik Sesel. Initil ki nou ofer zot menm keksoz ki zot pe gannyen dan bato, swa pe gannyen dan lezot zil. I en pe sa bann travay ki nou konmans fer, e nou bezwen fer bokou plis sa dan bann mwan ki pe vini, pour fer sir pour dir nou travay ansanm avek bann diferan partner ki asosye avek sa. Akoz Departman Touris li menm, i pa pou kapab fer trwa keksoz li menm. Akoz nou napa bann resours, nou napa, si ou le, trwa ki nou bezwen fer sa, akoz nou bezwen anmenn tou, nou bezwen anmenn tou bann partner, e sakenn i bezwen zwe son rol, e bann pti antrepriz osi i bezwen zwe son rol. E nou ava eksplik zot ki mannyer ki zot kapab fer pli byen. E osi bann laboutik, mon ti mansyonn laboutik pli boner, la osi, bazar, se bann landrwa kot sa bann viziter i tre enterese, e zot osi zot kapab fer pli byen ki zot pe fer la konmela. Mersi, Msye Speaker. Mersi, Minis. Onorab Larue. Msye Chair, mersi bokou. Minis, mersi. Mon ti a kontan point out ki mon'n deza dir isi dan Lasanble ki Eden Island, Eden Bleu pe servi vila pour lwe avek touris. Sa i ilegal. Mon pa konnen si zot in fer anything about it. Lo kote Tel Aviv, mon ti a kontan konnen total cost of marketing from sa bidze, akoz nou pa oule retourn ankor, akoz i en hub. So, pa'n reponn sa CEO, I'm sorry. So, i en hub pour konekte Sesel from Europe because of mannyer nou avyon i kapab fly. Apre, Minis, eski ou pe dir mwan ki letan en dimoun i lwe en bisiklet, letan i lwe en loto konman en biznes, eski i bezwen annan lanbilans? Eski bann lezot biznes ki lwe snorkeling equipment, keksoz koumsa, eski zot bezwen annan en rescue boat? Akoz si nou ti annan en sistenm nasyonal pour beach rescue, nou ti ava kapab fer les dimoun fer biznes, me lefe ki nou napa sa enfrastriktir, nou pe demann en dimoun ki lwe en pti board pour li annan en rescue boat, pour li annan en toilet, dimoun ki lwe bisiklet la dir napa shower pour dimoun shower apre ki lwe bisiklet. So, mon krwar i en pe ekstrenm bann keksoz ki nou pe demande, and yet nou le touris annan lezot enfrastriktir. E sa zafer beach bed la, we have to get clear. Si Savoy, H Hotel, Jaya, zot pe met beach bed lo lans, i free, wi, mon konpran, it's an extended service. Be akoz nou pa kapab commercialize li? What is wrong with that? Akoz i pa ekri anywhere dan Lalwa. Eski nou pa pe diskriminate kont nou lokal letan nou pe fer sa? Mersi. Mersi, Onorab. CEO. Onorab, pour lannen prosenn, bidze ki nou pe depanse dan Tel Aviv, i 825 000 roupi. E sa i pa enkli nou plan digital, akoz sa i pe sorti dan nou bidze digital marketing. E bokou bann aktivite ki nou vreman konmans avek, bann aktivite ki annan pour fer avek nou trade, bann lazans e tour operater, e sa i enkli kot nou staff ki'n deza fini konmanse e ki kontinyen lannen prosenn, bann door-to-door visit avek bann lazans potansyel ki kapab vann Sesel, kot nou zwenn zot, nou gete ki mannyer nou kapab travay ansanm, e parey mon'n mansyonnen boner, kot la, nou resours nou met ansanm avek zot resours pour nou kapab promouvwar destinasyon. Sa ti bout ti mon kestyon, lo kote Tel Aviv, wi. Mersi, CEO. Minis? Mr Speaker, pour mwan, ler ou konpar en dimoun pe lwe loto, bisiklet, i pa menm keksoz avek en dimoun pe lwe bann aktivite maritim. Akoz imen ler ou get nou, nou fer pour viv lo later. E definitivman, en dimoun dan probabilite pour li mor i bokou pli ba ki en dimoun ki si in al dan delo, anler lo en kayak ouswa i ariv li en difikilte, kot i kapab vreman perdi son lavi ase vitman. Alor pour nou, nou krwar pour dir en dimoun si i pe antre dan sa biznes, i bezwen fer li dan en fason profesyonnel. Menm ozordi san bann aktivite parey ki partou. Nou'n vwar pandan sa bann dernyen mwan, nou'n perdi pa mal bann viziter ki vin isi Sesel. Alor nou, nou krwar pour dir si ou pe engage dan kalite biznes, ou devret kapab annan en serten si ou le, bato ouswa keksoz la ki ou kapab rescue sa dimoun. Akoz ou pa kapab al fye, i parey menm keksoz avek en dimoun i annan en lotel, i ekspekte lapolis vin vey son letablisman. Alor si ou pe antre dan sa biznes, the minimum ki ou devret fer, se ki ou bezwen kapab provide ou kliyan avek loportinite pour dir si i ganny, i tonm dan difikilte ki ou kapab at least sov li e pa les li perdi son lavi. Mersi Mr Speaker. Mersi Minis. Onorab Churchill Gill. Mersi Mr Chair. En senp kestyon. Pour ou bidze marketing, in ganny allocate separe, nou war kler. Apre ou annan en bidze pour professional expenses, i 19 milyon, me selman 17 milyon ladan i ganny allocate anba local service, other service agreement. E zot bann gro gro sonm, 1 milyon, 2 milyon, 3 milyon, 3 milyon, 2 milyon, 2 milyon. Si zis ou kapab donn nou en lide, ki kalite agreement sa ki nou pe koze? Mersi. Mersi Onorab. CEO. Ok, sa ki apel Other Service Agreement, i sa bout ki oparavan ti apel legal fees dan nou bidze. E sa i kouver tou bann kontra bann staff ek nou bann reprezantasyon aletranze. Mersi CEO. Onorab Gill. Mersi pour larepons. Ou dir nou sa ti akoz pour staff i paret bokou, tonm 17 milyon, si ou get, ou met tou sa bann sonm. E ki kalite keksoz ki zot peye anba la? Mersi Onorab. Anfet sa i en kestyon ki'n deza monte dan bann Assembly sitting previously, ki mon rapel nou ti al dan committee stage kot nou ti donn Lasanble tou bann kontra bann staff. Wi, i look gro sa bann sonm, me ler ou mazin li an term euro, dollar term, ler ou convert li, e ou convert li par mwan, nou bezwen mazin staff i enkli son bann tax liabilities as well. Par egzanp, i annan sa bout tax ki li i bezwen peye, sa bout tax ki nou as anplwaye nou bezwen peye osi tou. E ou bezwen mazin sa over a period of 12 months, e mon'n deza mansyonnen apepre kantite bann pwen ki nou annan lofis ouswa reprezantasyon deor. Mersi Onorab. Mersi CEO. Onorab Ferrari. Mersi Mr Speaker. Finalman mon kestyon pou tre bref, me selman avan mon demann mon kestyon, mon ti ava demann Sekretarya gete si ou kapab fer mont en pti pe volume, akoz nou pe vreman strain pour nou antann bann dimoun lo panel ler zot koze. Mon krwar zis pour zot koz en pti pe pli pros avek micro. Oubyen koz en pti pe pli pros. Mwan mon kestyon i koumsa. Mon pa konnen si lekel pou reponn, si Minis oubyen CEO. I annan en kantite dimoun ki vin Sesel, ki vin travay dan bann biznes, ancillary businesses avek tourism. Vi ki nou'n koz lo beach beds, mon ti a kontan demann Minis, mon war ta film crews, mon war wedding planners, bann etranze bann dimoun. I annan bann Czech, bann Slovak, bann sepa kot zot sorti, bann fishing guides Sid Afrik, bokou. Fishing guides sorti Sid Afrik. Konmsi zot, zot vini, zot pe fer bann biznes normalman personn pa pe harass zot. E menm si bann pti biznes Seselwa i demann sa lespas pour zot kapab travay, nanryen pa ganny fer avek sa bann dimoun. Alors mon kestyon se, pour demann avek Minis Touris, vi ki ou annan en koleg dan Imigrasyon, ou annan en koleg dan Enforcement, konmsi eski zot annan en diskisyon tanzantan konmsi pour gete ki mannyer nou kapab les en lespas pour bann pti dimoun, sorry, pti dimoun i pa en bon lekspresyon, me bann Seselwa ki pe konmanse, pour zot kapab antre dan bann biznes e fer li plito ki, e i annan i vin Seselwa tou, sa bann wedding planners. So, sey reasir nou ki mannyer nou kapab fer sa, rektifye bann problenm. Mon dezyenm kestyon se pour Madanm Francis, se pour demann li, ale, bokou dimoun i santi pour dir, vi ki nou annan lanbasad dan bokou pei, nou ti devret pe servi sa bann lespas lanbasad bokou pli byen e dan en fason bokou pli efikas, lo cost, pour nou kapab synergize. Eski nou pe fer li? E eski ou satisfe ou ki ou pe ganny sa korperasyon avek Foreign Affairs pour fer sir ki otan ki nou kapab, e mon mazinen pa partou ki nou kapab, me otan ki nou kapab, sa de servis i kapab vin ansanm pour zot kapab donn en bon, en meyer lefikasite. E finalman, mon ti a kontan demann Minis, PS pour Finans. En kantite, en gro par dan nou reveni, dan lavant lasanm lotel, bann vakans Sesel, i al pour bann booking agents, online booking agents. Nou konnen, nou'n pas lo la taler. Konmsi Minister Finans, eski zot pe reflesir lo posibilite pour kapab retenir en pe sa bann larzan dan Sesel? Mon konnen pour dir nou pa pou kapab compete avek sa bann gro platform enternasyonal. Me selman i annan enn de ki ti'n konmanse parey mon krwar, Sevilla and Seychelles Reservation, bann keksoz koumsa, ki en pe pli pti, me ki nou pe fer pour nou ankouraz devlopman bann platform, ankouraz sa bann dimoun ki anvi al dan sa bann areas pour nou kapab kit en pti pe plis sa reveni Sesel. Mersi. Mersi Onorab. CEO. Mersi Onorab pour kestyon. Mon a pran sa bout lo kote lanbasad, apre Minis i a pran sa bout lo kote wedding planners. Anfet, kot bann landrwa kot nou annan lanbasad, nou seye nou mye pour nou fer sir i annan sa synergy e ki nou operate ansanm. Par egzanp, Langleter, nou share lofis avek lanbasad e ki STB nou pey lanmwatye, apre Ministry of Foreign Affairs i pey lot lanmwatye. Anfet, par egzanp, Lasin, kot nou staff i asiz dan lanbasad ou dan consulate office, Abu Dhabi osi, tou nou annan en staff ki i asiz dan lanbasad. Lafrans, petet i en landrwa kot mon konnen sa nou'n diskite internally, kot nou'n dir petet dan nou medium term plan, nou devret rod en fason kot lanbasad avek STB i devret pe share en lofis ansanm, instead of ki nou, nou annan en lofis lo nou menm. Sa i lo nou plan pour diskite anfet avek Departman Foreign Affairs, akoz mon krwar kekfwa i ti ava ed nou in terms of synergy e in terms of cost osi. Sidafrik, nou ti asiz dan lanbasad ansanm, me selman pour rezon ki nou ti bezwen bouz nou loperasyon Johannesburg, ki nou ti war nou ti bezwen rod en pti lespas Johannesburg, se akoz laplipar nou bann partner ki nou travay avek i baze Johannesburg, e pour nou kapab kit sa korperasyon avek zot, nou santi nou ti bezwen pli pre avek nou biznes. Me selman, kot nou annan lanbasad, nou sey rod fason pour nou travay avek zot. Mon a les Minis prezan reponn kestyon lo kote wedding planners. Mersi CEO. Minis. Mersi Mr Speaker. Mr Speaker, konsernan tou bann aktivite ki annan pour fer avek tourism, kot nou, nou konsernen konman Minister, nou krwar pour dir sa bann aktivite i devret pe benefisye lasosyete Sesel avek Seselwa. Nou konnen pour dir i annan serten aktivite ki parey wedding, kot nou'n war leksplozyon dan bann dernyen lannen, Kot ozordi nou annan plis ki 3000 weddings pe pran plas isi Sesel. E alor nou'n vwar poudir serten sa bann dimoun ler in vin isi, zot in vin isi avek zot tim antye si oule, depi zot fotografer, wedding planner e lot. E i en keksoz ki pe devlope e nou, nou'n pran deza serten steps pour met sa bann zafer anba kontrol. Personnelman mon'n zwenn avek Minis Telemaque a plizyer repriz ek son bann tim sorti dan imigrasyon avek anplwa pour nou regard egzakteman sa bann soz e gete ki mannyer ki nou kapab fer li pour dir sa bann aktivite ou bezwen annan en GOP si ou le vin fer sa bann travay isi Sesel. E ou bezwen apply. E normalman si nou vwar pour dir i annan ase Seselwa, i en aktivite ki Seselwa i kapab fer, definitivman ou pa pou ganny okenn GOP sorti kot Minister Lanplwa. E sa i annan pour fer depi son wedding planner, fotografer, e menm avek skippers par egzanp, lo bann zafer bato, fishing guides, eksetera. Alor i annan tout gam de bann aktivite ki pe devlope ase vitman. E nou definitivman nou pe regarde kot nou vwar i annan en mankman, nou en pe pli lenient, me an menm tan nou toultan met en kondisyon avek en caveat ki ou bezwen train Seselwa, ou bezwen en Seselwa la ki li i pe train, e apre dousman Seselwa i ava take over. Akoz nou ti a voudre pour dir at the end of the day the tourism industry i benefisye Seselwa e non pa sa larzan i antre par kote laport kote drwat epi sorti par laport kote gos. Sa larepons pour sa kestyon konsernan wedding planners. Konsernan bann platform, avan ler mon donn PS, Minister osi pe fer en bon pe travay konsernan sa. Annefe nou an konsiltasyon avek en lorganizasyon laba Sid Afrik pour regarde ki mannyer boner lannen prosen nou pou kapab fer en serten travay isi Sesel ki ava annan en platform pour Sesel ki bann pti etablisman sirtou i kapab servi olye ki servi booking.com. Akoz nou'n vwar pour dir zot in konmanse avek 15%, ozordi in ariv 18%, demen i pou 20% e i kontinyen monte. E sa bann pov dimoun ki pe esey fer biznes, alafen lamazorite larzan pou'n fini ale avek sa bann platform, sa bann gran platform enternasyonal. Alor i en keksoz ki en konsern pour nou e nou'n konmans fer serten demars pour annan nou prop platform isi Sesel ki bann pti etablisman i kapab itilize. Mersi Mr Speaker. Mersi Minis. PS Thesee. Mersi Mr Chair. Parey nou konnen nou lezislasyon lo tax i teritoryal. Savedir ou bezwen en resident entity e ou bezwen annan income source Sesel pour ou gannyen. So nou napa lezislasyon ki kouver sa ki nou apel bann aktivite biznes ki pe arive lo bann digital platforms. Par kont anba OECD avek the BEPS initiatives, enn sa bann eleman ki pe ganny get ladan, se sa ki nou apel digital economy, digitalization. So sa en keksoz ki nou pou get ladan 2020, akoz i egziste serten gidans lo ki mannyer ou kapab takse bann aktivite ki ganny fer lo online platforms, spesifikman lo VAT. So sa nou bezwen assess, etidye li, ti dan nou progranm ansanm avek transfer pricing pour fer li an 2020. E apre, ansanm avek OECD, i annan travay ki pe ganny fer prezan pour gete dan lefitir ki mannyer oubyen si ou bezwen fer entrodiksyon business tax lo bann aktivite online akoz an vi ki menm i pa income ki ganny source from sa pei, me selman ou pe pran larzan dan sa pei. So sa bann deba ki pe ongoing. Me selman VAT, i egziste gidans ki mannyer ou kapab takse bann online platforms, e sa nou ava etidye li pour gete ki mannyer nou met li dan nou lezislasyon. Mersi. Mersi PS. Onorab Ferrari. Zis pour dir avek Minis lo kestyon sa bann diferan travay, sa bann diferan pti biznes. Minis, i pli gran ki, i pli, pa gran, me i pli widespread ki mwan mon ti mazinen. I annan manager lotel, isi dan bann gran lotel, ki pe lwe loto, ki pe, I annan en kantite sa bann pti biznes akote ki sa bann dimoun pe esey fer. E se zot dalon ki zot anmennen pou zot fer bann pti portre, bann keksoz koumsa. So mon ava enplor ou pou avek ou bann koleg, pran bann mezir konmsi ki annan sanksyon ler i annan bann keksoz koumsa. Akoz sa bann biznes la, souvan zot pa deklare e zot pa pey tax. So i enportan, an menm tan ki mon konpran ou le regulate bann aktivite lo lans, i annan akote bann aktivite ki osi demann regulation byen vit. Akoz bann biznes, bann pti biznes pe ganny afekte. Mersi. Mersi Onorab. Minis. Mr Speaker, sa i en konsern ki nou annan dan Minister. E nou, nou'n toultan lans en lapel avek, akoz nou napa lizye partou. Nou'n lans en lapel avek tou bann Seselwa ki dan biznes, par egzanp bann skippers, nou travay tre pros ek bann dimoun ki aktiv dan sa biznes, akoz se zot ki lo lanmer, zot ki vwar egzakteman ki pe arive. Alor nou toultan ankouraz bann dimoun ki dan biznes pou donn nou lenformasyon ler zot annan e nou, nou a fer le neseser avek. Mersi Mr Speaker. Mersi Minis. Onorab Ramkalawan. Mersi bokou Mr Speaker. Bonn apre midi tou dimoun. Mr Speaker, Mr Chairman, pli boner mon'n tann konmsi nou destinasyon o, top part, ensidswit. Me konmsi i resanble ki mon konmans war plis touris lo bus stop. Mon war lo airport, lo airport i annan en nouvo fenomenn ki pe leve, kot ou war touris avek zot valiz pe koup semen pou al pran bis. Konmsi, eski, konmsi kwa ki zot pe fer dan sa bann direksyon pou nou kapab gannyen, pou nou kapab tenir sa standar ki nou pe koz lo la? Si nou pe koz lo sa standar, ensidswit. Mon war plis touris pe aste boutey delo e pe mars avek, pa sak plastik konmela, me pe mars ek bann sak, bann sak, konnen, pa plastik, me bann lezot sak pou zot al dan zot lotel. Alors konmsi kwa egzakteman ki arive? Me sa mon forse apre ki mon'n ekout sa bann komanter ensidswit lo parasol, lo sez. Konnen mon pa kapab ganny en konpran ki mannyer sa zenn garson ki La Digue, sa detrwa zenn zonm La Digue ki sey fer en pti shelter avek fey koko pou bann touris, par egzanp lo Grand Anse oubyen lo enn de lezot lans, lapolis i vini i kas zot shelter. Selman letan mon anmas in-flight magazine Air Seychelles, mon regard Alphonse, mon war i ok pou zot met parasol lo lans pou servi bann touris, pou zot lipye pe tranpe dan delo, lo sez, tou bann zafer. Konmsi akoz nou annan sa diskriminasyon? E parey in ganny dir pli boner, parey Onorab William in dir, letan i pase i pa war touris lo disab li. I trouv touris lo sa bann sez. Ou war touris, mwan letan mon pas Grand Anse La Digue, mon war touris ki'n pey en pti larzan, pe kasyet anba sa pti shed fey koko, ki mon war li bokou pli normal, pli natirel, e mon war zot pe tir zoli portre, pe fer selfie tou devan zot pti kabann fey koko. Alors akoz ki nou annan sa bann, mon ti ava kontan osi konnen dan Minister Tourizm, e la mon retourn ankor lo Mosyon ki Onorab De Letourdie ti anmennen. E mon konnen ki pou dir zot ganny sa bann konplent avek bann travayer Seselwa. Mwan mon'n war travayer Seselwa dan lotel ki pe travay aswar, ki dir, ki konplent ouvertman zot ti ava kontan kapab travay lizour. Me manager i dir non, fodre ki bann etranze ki travay lizour akoz i annan plis biznes, sepa ki deal, e zot bann Seselwa. Konmsi, kwa ki sa Minister pe fer pour zot nobou protez travayer Seselwa? Parski mon santi ki zot pa pe fer ase pour protez bann travayer. Minis Lanplwa, pli boner sa semenn, in rakont nou li menm li ki mannyer in bezwen apiy en dimoun pour li kapab vin, pour li kapab dan, non, pa dan HR, dan housekeeping. Pour li kapab ansarz housekeeping. E menm la, zot pe, konmsi sa manager oubyen management i kontinyen donn li lenfirmite konmsi pour fer li travay ziska pli tar posib. E nou pe kontinyen war nou bann zenn ki pe train. Bann zenn ki al train Shannon University, Shannon College, ki retournen, me selman ki pa pe gannyen sa bann pozisyon. Onorab De Commarmond avek Onorab Pillay ek bann lezot Manm lo Komite Zil, zot pou rapel letan nou ti al Alphonse, letan nou ti al Alphonse, letan nou pe koz ek bann travayer, bann travayer i dir i annan tro bokou bann etranze ki vini, zot vin konman touris, apre sa ou trouv zot, zot en pti kou, zot ki'n vin front office manager, zot ki'n vin isi, zot ki'n vin laba, e nou, Komite Zil, nou ti bezwen lager pour ki son HR i vin en Seselwa. Alor be zot konman sa ki ansarz, ki zot pe fer? Letan mon ekout sor nou bann taxi drivers, spesyalman bann ki sorti dan distrik mon konfrer Onorab Adelaide, Kempinski. Kempinski i nepli kasyet sa ki zot pe fer. E zot advertise sa. Be ki mannyer sa i ale an relasyon avek nou, pour donn nou frer en lasyet manze? E si i annan Lalwa ki pa an ord, konmsi letan mon ganny keksoz la ki montre klerman ki pou dir zot bann transfer options. Ok, transfer options, Hyundai Santa Fe, 1650 roupi, Audi, BMW, Lexus, Hyundai, Toyota. Be eski pa sanmenm sa ki detrwa lannen pase nou ti ape dir annou fer atansyon pour nou kapab donn manze nou bann taxi drivers? Mon krwar se ti sa ki nou ti pe dir. Be sa dan li menm li, eski pa otomatikman in fini fer ki sa lotel i annan biznes avek sa group dimoun, e mwan ki mannyer mon konpran, sa bann loto la ki nou pe koz lo la, i pou zis en dimoun. Ki mannyer zot pe kontrol sa? Taxi driver ou pe dir avek li, fodre li ki own son loto pour li ganny en license. Tandis ki Santa Fe, lot, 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 e ki mannyer nou konpran, i annan bann dimoun ki pe rantre dan bann, be zot pe pey sa dimoun. Sa transpor i pa pour sa dimoun. Alor, kwa ki zot pe fer pour nou kapab ganny keksoz drwat? Pour ki sa taxi driver ki'n lev granmaten, swa pour li lo airport, parski son loto la, SCAA in dir avek li pa kapab kit son loto depi la, me selman bann taxi drivers ki lo airport depi 4er bomaten, depi 3er bomaten, ki kekfwa lo tar apremidi zot gannyen, oubyen zot pa gannyen. I annan en zour zot pa ganny kours, me zot bezwen son lannmen ki zot ariv pli pre pour zot kapab ganny en manze. Sa enn ki pe asize deor Kempinski. Sa enn ki apre manze i ganny tire ankor dan son labous akoz se sa bann laranzman menm ki ganny fer pour zot nobou al fer letour Mahé, ensidswit, e li i asize la li. Kwa ki zot pe fer? Mon ti ava kontan ganny en larepons en larepons kler akoz Mr Chairman, mwan koman Wavel Ramkalawan, mwan mon fatige letan mon vini, parfwa letan mon sorti travel, mon koz ek bann taxi drivers, e ou'n arive lo flight ki sorti Sid Afrik 9er diswar, 8er edmi, e sa taxi driver letan ou koz ek li i dir avek ou, mon pa ankor ganny en manze depi bomaten. E apre sa, nou pou trouv li drol letan sa taxi driver, apre ki in esper 48 erdtan, letan i ganny en dimoun i pran li pli ser ki pri avyon pou sorti Mahé pou al Praslin. Mon krwar ki tousala se bann issues ki nou anvi zot tackle e pou ki nou frer ek ser Seselwa i kapab ganny en manze ki apropriye. Kekfwa la, prezan pri i ava desann, i ava annan en pli gran partaz sa bout dipen ki nou tou nou anvi en pti bout ladan. Mersi bokou Mr Chairman. Mersi Onorab. Minister oubyen CEO? Minis? Mersi Mr Speaker. Konsernan complimentary cars, ou pe koz lo kestyon Kempinski pou dir pe advertise ki pe ofer tou en lalis bann diferan kalite loto ki en dimoun i kapab pran pou al, ouswa en viziter i kapab pran konman son transportasyon. Lareg ki nou annan isi konmela, se ki Kempinski avek mon krwar kat lezot lotel 5 zetwal, zot ganny drwa annan zis de loto complimentary, se tou. Si zot pe fer okenn keksoz ki an deor ki sa de loto complimentary, then anvoy nou sa lenformasyon, nou ava take it up, e nou ava fer le neseser. Akoz sa i kont zot kondisyon license pou zot operate. Konsernan bann Shannon College graduate, Gouvernman i annan en progranm konpreansiv avek sa bann etidyan. Nou annan sa ki nou apel en mentorship program pou sa bann marmay. E nou, nou zwenn zot, sa bann graduates, nou zwenn zot tou le quarterly, zot bann reprezantan, pou nou konnen ki pe arive avek zot devlopman profesyonnel. E laplipar ki mwan mon'n zwenn, e bann ki mon'n diskit avek, nou'n vwar poudir i annan en progre dan zot, depi ler zot in antre ziska ozordi, laplipar zot dan nivo par lao supervision, zot dan, antre dan kad, si ou le, lower management. E selman sa ki nou, nou ti a voudre, se ki demen nou war en Seselwa, ouswa plizyer Seselwa, ki lo nivo GM e ki pe run bann lotel zot menm. E sa nou pa ankor vwar. Dernyen keksoz ki nou'n fer avek bann GM, akoz ler nou fer bann diskisyon, nou envit tou bann GM, bann general managers, savedir, pou zot prezan dan sa bann diskisyon. E nou'n demann zot pou dir pou tou sa bann lotel, sirtou bann gran lotel, zot bezwen annan en professional development program pou sa bann graduates ki vin travay dan zot lotel. Zot bezwen montre nou kote sa bann marmay pou ete dan 2 an ki'n travay dan ou lotel. I bezwen, akoz nou konnen ler dimoun i sorti liniversite, i napa tou sa leksperyans ki neseser, be selman nou le at least dan maximum 2 an, i devret dan en pozisyon pou li pran enn sa bann key management fonksyon dan en lotel. E nou'n tonm dakor pou bann ki napa sa professional development program, ki nou'n fini drafte enn, ki zot in dakor, ki zot pou bezwen, si zot napa, zot bezwen aplik sa progranm pou sa bann marmay ler zot vin travay dan lotel. E sa in fini ganny dakor e pe ganny enplimante aprezan. E nou, nou pou fer sir, parey nou'n fer sa lannen e plizyer lannen dan lepase, pou dir pou bezwen annan en swivi pou fer sir pou dir nou vwar sa progre ki sa bann marmay i bezwen ganny fer, ki en bo zour nou ava war Seselwa konman GM dan bann lotel isi Sesel, ki'n sorti Shannon College program. Konsernan HR, Gouvernman i ensiste pou dir Human Resources Manager dan tou gran lotel i bezwen Seselwa. I pa kapab etranze. Alor si i annan etranze, definitivman les nou konnen akoz i pa devret dan sa pos. Akoz HR manager i bezwen toultan en Seselwa, akoz se Seselwa ki konpran Seselwa, e Seselwa osi ki kapab koz ek Seselwa. En etranze ou pou annan bann lezot difikilte ek bann lezot konplikasyon. Konsernan bann kondisyon travay, sa i en travay ki nou pe fer avek Minister Lanplwa, kot a plizyer repriz nou zwenn, nou diskite, e kot in annan bann issues, nou'n diskit ansanm ki mannyer nou pou tackle li ansanm. E mon krwar nou pou bezwen kontinyen vwar ki mannyer ki nou kapab ranforsi sa bann kalite travay. Akoz nou konnen poudir dan serten lotel isi Sesel, i vre poudir i annan serten labi par serten manager, ouswa osi par ler i annan bann malantandi ki arive ki i bezwen ganny redrese e nou bann dimoun i bezwen ganny trete dan en fason ki byen e ki zot ganny vwar poudir pe travay dan lotel ki bomaten ler zot leve pe al travay, zot santi zot poudir zot pe al dan en landrwa ki byen e non pa ki zot pe al ganny abize dan en fason ou en lot. Mersi Mr Speaker. Mersi Minis. Onorab Ramkalawan. Umbrellas, but sa diskriminasyon. Minis. Mersi Mr Speaker. Personnelman mon pa'n vwar sa portre, sa zoli portre ki Onorab Ramkalawan pe koz lo la, i dir i pli fasil pour nou diskit bann keksoz avek bann dimoun ki dan sa biznes, sirtou bann keksoz ki arive lo Mahé, Praslin, La Digue e bann zil ki pros, kot i dan nou lizye, kot nou vwar. Konsernan Alphonse, nou pou bezwen vwar avek IDC pour vwar egzakteman ki pe arive. Me selman parey nou tou nou konnen, ler i annan Polisi ki ganny aplike isi Sesel, nou napa en Polisi ki diskrimin lo ki kalite dimoun, ouswa pour etranze, ouswa Seselwa. Nou bezwen aplik li across the board pour tou sa ki dan en fason ou en lot i enplike dan sa biznes. Mwan mon'n eksplik a plizyer repriz, Onorab Larue, Onorab William, egzakteman ki mannyer ki nou'n ariv a sa pozisyon ki nou krwar poudir nou pa devret komersyaliz bann aktivite lo lans. I pa en keksoz ki Gouvernman in pran en desizyon ozordi a demen. I en keksoz ki'n ganny diskite a plizyer repriz avek bann dimoun ki dan biznes touris. Zot menm zot vin dir nou, a plizyer repriz zot vin dir mwan poudir sa lapant ki nou pe pran en bo zour, nou pou vin parey sa bann lezot pei ki pe ganny bann difikilte pour zot manage zot bann tourism. Epi pou vin pli difisil pour nou kapab vann Sesel. E sa i osi nou bann tour operators e bann lezot dimoun ki deor ki pe vann Sesel, ki border vin isi, zot war bann kalite aktivite, zot dir ou poudir sa pa dan lentere Sesel. Se la avek sa bann diskisyon, avek sa bann konsiltasyon e refleksyon ki alafen Gouvernman in pran en pozisyon pour dir nou kapab fer lezot keksoz, nou bezwen ed Seselwa pour trouv bann alternativ pour envestir dan tourism activity, me selman i annan serten keksoz ki nou bezwen vwar poudir i pa neseserman dan lentere pei pour nou fer li. Mersi Mr Speaker. Mersi Minis. Onorab Ramkalawan. Yes, Mr Chairman, mersi bokou. E mon kontan pour, spesyalman pour sa leklersisman lo lotel. Kwa ki lotel i ganny drwa annan. Me selman mon kapab dir avek ou ki par egzanp la sa dokiman ki la devan mwan pe dir, "Following transfer options to and from Seychelles International Airport are provided to our guests by our partner company." La deswit pe dir avek ou ki zot annan zot partner company. Savedir i annan en lyen direk. E it's as good as as ki i pour. Hyundai Santa Fe, maximum three people, 1,650 rupees per way. Audi A6 Hybrid, maximum two people and maximum two pieces of luggage, 2,000 rupees per way. BMW X3, maximum three people, 2,100 rupees per way. Lexus RX 450h, maximum three people, 2,100 Seychelles rupees per way. Hyundai H1 minivan, maximum eight people plus luggage, 2,300 per way. Toyota Hiace high roof bus, 11 people, 3,000 rupees per way. Aprezan, lo lot kote, sa ki prezan i dir ou, ok, ki ou pou donnen. Sa bann la, avek son partner company, konmsi ou safe ladan. Tandis ki aprezan letan i donn opsyon taxi, i donn opsyon taxi, apre sa i dir, "Please note that the hotel takes no liability in this case." Savedir lotel pe take liability pour sa bann ki anler, me pour taxi, no liability. Ou en kliyan, ou sorti sepa ki bor, I mean, partou kote nou konnen ki mannyer i ete, i dir avek ou taxi, pran taxi zonn oubyen taxi sepa ki kouler, pa pran okenn lezot taxi akoz pa konte. Alors la sa taxi driver li, in fini pe ganny met dan bwa menm li. Apre sa, sa ki osi en lot keksoz ki unfair, parski ozordi nou annan nou en kantite bann car hire companies. E li i pe dir, "For your convenience, a car hire desk is available in the lobby. Rates from Hibiscus Car Hire." Savedir li i pe advertise one car hire. Be i ti a kapab advertise tou bann lezot car hires. Parski, ankor enn fwa, mwan, Mr Chairman, sa sel keksoz mon pe dir, sa bout dipen ki apel tourism industry, fodre ki tou Seselwa ki lans li ladan, si i pe fer byen, si in envestir son larzan, fodre ki i kapab ganny en pti bout lanmi, menm en pti bout lakourt. Be ki mannyer i ete la, definitivman, i pa pe marse, e sa i ganny reflekte dan bann lezot landrwa, mon ti mansyonnen avek Minis Lanplwa. GM, i annan GM ozordi dan bann gran lotel, mon konn enn omwen, ki li i dan en biznes loto avek en dimoun isi. Pa kapab annan sa bann zafer. Sa bann dimoun i devret vin travay isi e lezot. An plis ki sa, I mean, lotel ki pe anploy en GM ki annan 70 an, kalkile, zot ava kalkile, zot ava regarde. Kot avan sa, GOP pa ti ganny donnen, me apre sa, in annan kontour ki'n ganny kase. GM par lao 63 an, li sa enn la i annan 70 an, me selman i par lao 63 an, e ankor enn fwa, Minis ti pe dir, eksplik nou tousala. Konmsi, Mr Chairman, mwan mon pe zis dir, nou bann zenn, nou bann zenn ki'n al fer training. E depi ki nou'n konmans sa progranm avek Shannon, i annan plis ki 5 an. Ou le dir mwan nou pa ankor kapab pous bann marmay pour zot al lwen? Selman apre nou tande, par egzanp, mon zanmi Rachel, ki li al laba, i al manager, i al GM li, dan bann lotel Lerop, ensidswit, Maldiv. Yes, Maxime. Maxime Rachel ki'n debourye. Felisitasyon pour li. Be, konmdir Labib, dan ou prop pei, nul n'est prophète dan son pei. Be kan eski nou pou ganny nou bann Seselwa kalifye ki pou take over e ki pou ganny sa lapey ki, mon met tousala devan zot la mwan. Zot konpran mwan. Mersi bokou. Mersi Onorab. Minis? Mr Speaker, mon krwar nou de Onorab nou lo menm laliny. Mon pa krwar i annan en keksoz ki nou annan pour diskite anler lo la. Mon krwar pour dir i en keksoz ki definitivman nou bezwen adrese e pe ganny adrese. E la kot ou'n donn mwan bann detay osi, nou pou swiv pou vwar poudir en lotel pa devret dan biznes transportasyon. En lotel i ganny en license pou li operate son lotel. Alor si en lotel in antre dan biznes transportasyon, nou a bezwen fer sir poudir i sorti dan biznes transportasyon. E ki i pa kapab pe advertise en partner entel ouswa entel keksoz. Mersi Mr Speaker. Mersi Minis. Bon, nou'n ariv en moman pou nou pran en desizyon pou Bidze pou STB. Bidze ki trouve lo paz 509 ziska 514 pou en sonm 145 milyon 182 mil roupi e ki form par dan sa Schedule. Mon ava demann tou Manm ki an faver? Okenn Manm ki kont? Madanm Clerk. Mr Chair, 24 Manm an faver, personn kont. Mersi. Mersi Madanm Clerk. Savedir Bidze pou STB, Seychelles Tourism Board pou lannen 2020 in ganny aprouve par Lasanble Nasyonal. Bon, avan mon eskiz bann zofisye, mon ava pas laparol avek PS Thesee. Nou annan enn de bann departman ankor ki tonm anba Tourism. PS. Mersi Mr Chair. Nou annan premye Minister Tourizm, Lavyasyon Sivil, Por e Maren, lo paz 495 ziska 508, pou en sonm total 60 milyon 646 mil. Mersi. Ok, zis en moman, nou pe pran toulede ansanm sa, PS? Korek Mr Speaker, akoz i en Minister. 60 milyon. Son total amount? 60 milyon 646 mil. 646 mil. Mersi. Dakor. Bon, nou pou pran en vot lo Minister itself, Department of Tourism, ziska Department of Civil Aviation, Ports and Marine, ki the Ministry, i trouve lo paz 495 ziska paz 508, pou en sonm 60 milyon 646 mil roupi. Tou Manm ki an faver? Okenn Manm ki kont? Madanm Clerk. Mr Chair, 27 Manm an faver e personn kont. Mersi. Mersi Madanm Clerk. Savedir Bidze pou Minister Tourizm, Departman Lavyasyon Sivil, Por e Lamarin pou lannen 2020 in ganny aprouve par Lasanble Nasyonal. PS. Mersi Mr Chair. Dernyen lo paz 515, i pou Seychelles Maritime Safety Administration, pou en sonm 12 milyon 299 mil. Mersi. Mersi PS. Bon, nou ava pran en vot lo Bidze pou SMSA, Seychelles Maritime Safety Administration, ki trouve lo paz 515 ziska paz 520, pou en sonm 12 milyon 299 mil roupi e ki form par dan Schedule. Tou Manm ki an faver? Okenn Manm ki kont? Madanm Clerk. Mr Chair, 20 Manm an faver e personn kont. Mersi. Mersi Madanm Clerk. Savedir Bidze pou SMSA pou lannen 2020 in ganny aprouve par Lasanble Nasyonal. PS? Ok, nou'n fini? Se tou Mr Chair, mersi. Mersi PS. Bon, avek sa mon ti a kontan remersi Minis Didier Dogley, Madanm Sherine Francis, CEO, Miss Jennifer Sinon, Deputy CEO, Mr Guy Wanro, Financial Controller, e Mr Don Julie, ki Senior Accountant. Nou pou osi pran break la. Nou ava retournen 4h40, kot nou pou pran Anti-Corruption Commission. Ok, Bidze pou Anti-Corruption Commission. Minis avek ou lekip, mersi bokou. E nou ava kontinyen nou travay zis apre break.